مەن بۈگۈن بەك چارچاپ كەتتىم. ئۇ بەك پەرداز قىلىپ كەتمىسىمۇ ھەقىقەتەن چىرايلىق جۇۋان ئىدى. تارىخ، پەلسەپە، ئەدەبىيات، ئېستېتىكا ۋە تەبىئىي پەنلەرنىڭ قانۇنىيەتلىرىنى خېلىلا مۇكەممەل ئىگىلىدى. ئۇلار ھەممە ئىشلارنى ھېسابلاپ تۇرۇپ قىلىدۇ. سەئۇدى ئەرەبىستان ۋاقىتلىق دائىمىي ئەزالىق ئورنىنى رەسمىي رەت قىلدى. يەھۇدىيلارنىڭ ئەقىل-پاراسىتىنى بىز ئۇيغۇرلار چوقۇم ئۆگىنىشىمىز كېرەك. باشلانغۇچ ئوتتۇرا مەكتەپلەردە ئۆز تىلىمدا ئوقۇغاچقا خەنزۇچىنى بىلمەيتتىم. ئۇمۇ مېنىڭ مەدەتلىرىمگە رەھمەت ئېيتتى. بەك نادىر تېمىلارنى يوللايدىكەنسىز. سىزنىڭ تېمىڭىز ماڭا بەك ياقىدۇ. مانا ئاكاڭ تېخىچە سالپاڭ پېتى ئۆتۈپ كېتىۋاتىدۇ. ئۇ يەردە شامنىڭ يورۇقىدەك ئىككى تۈتۈن كۆرۈنۈپ تۇراتتى. ئاغزىڭدىن بىرەر ئېغىز سۆز چىقىپ كەتكەنلىكىنى بىلىپلا قالسام تۈگەشكىنىڭ شۇ. بۈگۈن سېنىڭ رايىڭ بويىچە ئىش كۆرەي. بۇ ئىشنى سېنىڭ بېجا كەلتۈرۈشۈڭگە تاپشۇردۇم. ئۇنداقتا ئاتا-ئانا بولغۇچى بالا نېمە دېسە ماقۇل بولۇشى كېرەكمۇ؟ ئەتراپىمدىكىلەرگە قاراشقىمۇ جۈرئەت قىلالمىدىم. بىر يىلتىزىدىن 2 تۈپ قېيىن نوتىسى باغجانلاپ چىقتى. بەزى ئادەملەر يۈرەك رىتىمى تېزلەپ كېتىش كېسىلىگە گىرىپتار بولۇپ، داۋاملىق دورا ئىچىپ تۇرۇش كېرەك. مۇخبىر تەرتىپسىز خىزمەت مۇھىتىغا بەرداشلىق بېرىشى كېرەك. ئىنتايىن ياخشى تىزىلىپتۇ. بەك ماس كەپتۇ. سەۋەب قىل، تەلەپ قىل. مەن چاقچاق بىلەن نورمال پاراڭنى پەرقلەندۈرەلەيمەن. دەل مۇشۇ ئادەم بىزنى قۇتقۇزۇپ قالدى. ئالەملىك تارتىشىش كۈچى قانۇنىنى بايقالمىغان بولسا، بۈگۈنكى سۈنئىي ھەمراھ مەيدانغا كەلمىگەن بولاتتى. مەكتۇپلار تاختايدىن سېلىنغان كونا ئۆيدە قارا چىراغ يېقىپ قويۇپ تا يېرىم كېچىگىچە يىغىن ئېيتىشتى. ئۇنداقتا بۇنىڭغا نېمە دەيمىز؟ يانچۇقۇڭدا 4 تەڭگە بولسا، شۇ 4 تەڭگە چۈشۈپ قالسا يانچۇقۇڭدا نېمە قالىدۇ؟ راھەت-پاراغەتتە ئۆتەي دېسەڭ غەپلەتنى تاشلا. يېڭى پۇرسەت يارىتىش جەھەتتە ئەڭ كۈچلۈك رول ئوينايدىغىنى بىلىم. ياخشى رىياسەتچىلىك قىپتۇ. ياشلارغا بارىكاللا. ھايۋانلار بىر ھەپتىلىك جاپالىق تۇرمۇشنى بېشىدىن كەچۈرۈپتۇ. بۇنداق بولغانىكەن تەرەققىيات سۈرئىتىمۇ ئاستا بولىدۇ. ئۇ يەردە يېزا بازار سانائىتى ناھايىتى ئوبدان يولغا قويۇلۇپتۇ. ھەتتا بەزى جايلاردا خورازلارنىڭ چىللاشلىرىمۇ ئاڭلىناتتى. جاي يوقنىڭ جېنى يوق. كۆزلىرى پۇلتىيىپ چىققان، ئاق قاشقىلىق، تۈكلىرى يالتىراق بىر يولۋاس ئېتىلىپ چىقىپ كەلدى. ۋەئەلەيكۇم ئەسسالام ۋە رەھمەتۇللاھى ۋە بەرىكاتۇ. ھاۋا نېمە مۇنداق دىمىق دەيمەن. ئارغامچىنىڭ تۆۋەنگە چۈشۈرۈلگەن ئۇچى ئۇچقۇچىنىڭ پۇتى پاتقۇدەك ئىلمىق قىلىپ چىگىلىدۇ. بۇنىڭ قېلىنلىقى پەقەت 5 مىللىمېتىر. سەن بۆرىنى ئايىساڭ، بۆرە سېنى تالايدۇ. نۇقساندىن خالىي بولالماي قالدۇق، ئەپۇ قىلغايسىلەر. مەن كۈندە كىتاب دەپتەرلىرىمنى ئېلىپ مەكتەپكە ماڭىمەن. سىزگە ئىشىك ئېچىلدى. دۇنيادا نۇرغۇن يېپىقلىق ئىشىك بار. يېڭىلمەكنىڭ يېڭىلىكى بار. يېڭىلمەكنىڭ يېڭىلمىكى بار. يېڭى پۇرچاق ئەپەندىمىكەن بۇ. تونۇش بىلىشى بولمىغان كىشى يات كىشىلەر ئىچىگە كىرىپ قالسا ئىنتايىن قىيىن بولىدۇ. ئادەتتە ھەم مۇھىم ئەمەس، ھەم جىددىي ئەمەس ئىشلار ئانچە مەۋجۇت ئەمەس. دۈشمەن بۇ قورشاۋدىن قېچىپ چىقىش ئۈچۈن ئۆلە-تىرىلىشكە قارىماي قاتتىق قارشىلىق كۆرسەتتى. ئۇ بولسىمۇ ئوقۇتقۇچىلارنىڭ كىيىنىش ۋە ياسىنىش مەسىلىسى. بۇ مېنىڭ قىيىنچىلىقىم ئەمەس. ھامان بىر كۈنى تەقدىرىم ئۆزگىرىدۇ، دەپ ئۈمىدۋار بولاتتىم. دۇنيادىكى لەززەتلەرنىڭ لەززىتى ساڭا مۇھەببەت باغلىغان قىزدىن كېلىدۇ.
u bir odam, balki bunu 3 erdan esil, sap, qimmatlik. Prinsip bo'lsa biz tanlagan harakatlarning natijasining qandoq bo'lishini belgilaydi. A'zolik nomingizga loyiq gap qilsangiz-chu. Go'rga kirgan tirik chiqmas, uyga kirgan quruq chiqmas. Sahrodagi betalay buvay, ovoradur o'tinlar yerib. O'qish bitirib, mushu shaharda qoldim. ئاۋۇ ئوتلۇق قۇياشمۇ ئۇنىڭ قەلبىنى ئىللىتالمىدى. پۇتتىن يىقىلغان تۇرار، تىلدىن يىقىلغان تۇرالماس. مېھمان بار چاغدا مۈشۈكنى پەش دېمە. ھەقىقىي بىر ئۇيغۇر زىيالىيسى ئەڭ ئاۋۋال ئۇيغۇرنىڭ تەقدىرىگە كۆڭۈل بۆلۈشى كېرەك. بىراق ھەرقانچە بولۇپ كەتكەن تەقدىردىمۇ ئاپام كونۋوي كۆڭلىكىمنى ئۇلارغا بېرىۋەتمەسلىكى كېرەكتە. ئۇنىڭ سەۋر قاچىسى توشۇپ كەتكەن ئىدى. جۈرئەتنىڭ سۆزى ئاياغلىشى بىلەن تەڭ قىزغىن جاۋاب چېلىندى. ئۆي دېگەننى مانا مۇشۇنداق راھەت سالغۇلۇق. مەن كىتابىمنى دىلمۇراتقا بېرىپ تۇردۇم. بۇ مېنىڭ ئىنسانىي بۇرچۇم، دەپ ئويلىدى. دەرھال سەھنە قاراڭغۇلىشىپ كىنو باشلىنىپ كەتكەچكە ئارتۇق پاراڭلىشىشقا ئىمكان بولمىدى. تەن ھۈجەيرىسىدىكى ئىرسىيەت فاكتورلىرى جۈپ ھالەتتە مەۋجۇت بولۇپ تۇرىدۇ. يۇقىرىقىلار پۇل كۇرسىنىڭ ئۆستۈرغانلىقىدىن دېرەك بېرىدۇ. ھازىرقى زامان ئۇيغۇر يېزىقىدىكى بىلوگ بولۇشى كېرەك. ئۇنىڭ تېخىمۇ كۆپ يۈزى بولۇشى مۇمكىن. ئادەم بىلەن لىفت ئورتاق تىزىلىنىشتا يۇقىرى ئۆرلىگەن. مىسالدا يەنە ئادەمنىڭ ماسسىسى بېرىلگەن. چوڭ ئىشلارنى ۋۇجۇدقا چىقىرالىغان كىشىلەر ئىشنى ھەمىشە كىچىك ئىشلاردىن باشلىغان. شۇنداق. شۇڭا ئۈزلۈكسىز تىرىشىش ۋە ئۆزىگە ئىشىنىش بەك مۇھىمدۇر. گۈزەل ئەخلاققا چاقىرىدىغان بىر ئادەمنى كۆردۈم. يېزىدىكى دېھقانلار ئۇنىڭدىن قۇتۇلغىنىغا خۇش بولۇپ، ئەقىللىق بالىغا بارىكاللا ئېيتىشىپتۇ. بۇنداق ناچار خاھىش بىزنى ھالاكەت يولىغا باشلاپ قويىدۇ. ئاممىۋى تازىلىق پائالىيىتىگە 200 دىن ئارتۇق ئوقۇغۇچى قاتناشتى. يېزىدىكى كەڭ ئازادە ئۆي باغلىرىنى تاشلاپ خەقنىڭ ھويلىسىدا قورۇنۇپ، ئەيمىنىپ يەر دەسسەپ يۈردى. قىزچاق ئۆزى بىلەن بىللە ئوينىغان كىشىنىڭ دۇنياغا داڭلىق بىر يازغۇچى ئىكەنلىكىنى بىلدى. سىز ماتېماتىكا ئۆگەنمىگىنىمگە پۇشايمىنىم بار جۇمۇ. سەن ئېھتىمال كالا يۇتتۇرۇپ ياكى كالا ئوغرىلاپ باقمىغان بولۇشۇڭ مۇمكىن. بەزىدە ئۇلاردىكى روھ زادى نەدىن كەلگەندۇ دەپ ئويلاپ قالىمەن. ساۋابلىق ئىش دېگەننى ئىزدەپ سوراپ قىلغۇلۇق بالام. دەرستىن چۈشكەندىن كېيىن بۇ بىر ھەرىكەتنى يېرىم سائەت مەشىق قىلدىم. تىللاي دېسەم سەن بىلەن ھېچقانداق ئاداۋىتىمىز يوق. بىرەر كالتاك سىلاي دېسەم جېنىڭغا ئىچىم ئاغرىدى. كامال، سەن تاياق يەپ باققانمۇ؟ شۇڭا ئەدەبىياتنىڭ ئوتى بىزنى بىر ئۆمۈر كۆيدۈرىدۇ. چوقۇم قايتىپ كېلىدۇ. ئۇ تىرىك. ئۇنىڭ ئەسەرلىرىنىڭ ژانىرى كۆپ خىل. 6. ئادەت ياخشى ھەمكارلىشىش. تولىيە دەرھال سومكىدىن يامغۇرلۇق چاپان ئېلىپ ئانىسىغا بەردى. مەن كىرگەندىن كېيىن غېنىنىڭ كەيپىياتى باشقىچە بولۇپ قالدى. خورازچىلايدۇ. يات مىللەت ۋە يات مەدەنىيەتلەرگە ھەۋەسلىنىپ، ئۆز-ئۆزىدىن كەمسىنىدىغان. قورقۇنچاقتا نومۇس يوق. ئىت ئاياللار يېقىنلاشقاندا ئەر-ئايال، قېرى-ياشلارنىڭ ھەممىسى بىردەك ھەرىكەتلىنىپ، تازىلىققا كىرىشىپ كېتىدۇ. ئۆستەڭ ياقىلاپ كەتكەن چىغىر يول بىلەن كېتىۋېتىپ، ئۆزىنىڭ ئاخشام چالا قالغان خىيالىنى داۋاملاشتۇردى. دادام دۇرۇس دېھقان.
Vaqt o'tgansari burunqi ishlar unutiladi. Çarşamba kuni attigan soat 10 ga ulgurib boralasangiz bek yaxshi bo'ladi. Quyosh yer yuzini qizdirganda ba'zi rayonlarning qabul qiladigan issiqligi ko'p bo'lg'achqa issiqroq bo'ladi. Biz o'rganish jarayonida duch kelgan masalalarni yig'inchoqlashga mohir bo'lishimiz kerak. Oldigan narsalarni jadvallashtirib, bir nusxasini ko'paytirib boshliqqa berdim. Qandaq, meni tunilmayapsan? Ikkimiz to'g'ri 50 yil elishdik. Oğuz Hakanmı yoldan to'xtab chidirlarini tikdi. Manzillarga yetsen hamon umid quyoshing tursila parlab. Kechiring, menmu alg'ash kelmabdiman. Süt firması süt chiqardi, to'qi firması tuxum chiqardi. Qo'shxona go'sht bilan ta'minlaydi. U yana martaba o'rin talashishlarga to'limi o'sh. Qeyriganda qeyri tattoq, qiliqlari andin ortiq. Mushundaq bo'lgandala, meningmi u yirginishlik tomoq usuliga qayta kirishimning zarurati qolmaydi. Bir shoxda gulmi bo'ladi, tikanmi bo'ladi. Diski sig'imi cho'ngroq, o'chirilgan materiallar ko'proq bo'lsa, tekshirish vaqti sal uzun bo'ldi. Asiya qit'asi kuchli bo'lgan quruqlik iqlimiga ega. O'tmish, faqat o'tmish xolos. Sening aşı sabiy tushlaringni buzib o'tishni xohlamay keldim. Bu urushning kelgusi haqida texnicha aniq bir ma'lumot yo'q. Ular jumla bilan ideyani to'g'ri ifodalab berishni o'ylaydi. Agar ikki taraf teng bo'lib qolsa, umid uzatildi. U tunak qo'ygan budunidek tinmay sayrmoqda edi. Yo'rg'a mingan yo'ldashidan ayrilar, ko'p yashagan tang tushiydan. Men tunishqimni ushlab, uningga yiroqdan bir so'yish hadiya qilib o'tib chiqib ketdim. Esingda bormikin Bahar, uning bilan men kichigimizdan tanishatdik. U egiz o'riq quttumcha kerak. Ko'zoynak taqib olib, xiyol bilan yerga qarab mangadigan odam. Bir tog' qushqichi uchib kelib, uning yonidagi nashput daraxiga qo'nibdi. Bu faxrlik emgekinglarning mangu davomlashishini umid qilaman. Bu daftarning betlari qon va ko'z yoshi bilan bo'yalgan. Purqi bilan jonga rohat va huzur baxsh etadi. Ana tilim, sening har bir urg'ungda onamning nafis hissiyotining urg'ushlari bor. Dadam oliy bilim yurtlarida o'qimagan. Bo'ludi. Men sizlarni erta soat 8larda mushu yerda kutay amsa. Voz kechish kerakmi yoki tirkishish kerakmi? Aldırmang yaray, sizgimi baray. Yo'q, yana nafrat, gumon, qiydash, joylilik va asabiylik. Darwin har xil hasharotlarni tutib kelib, qayta ko'zladi, silishtirdi. Oxiri buningdagi sirni topadi. Ehtiyojli bo'lgan turli uchurlarni tez suratda topqili bo'ladi ekan. Yangi yil hammamizga barakatlik, mo'l huzurlik yil bo'lg'usi. Ular risolatga qarab kulishmoqda edi. Ular mashinada o'zini piyoda mangandimi, bekrak bexatar his qiladi. Yo'llagan narsam o'chirilibdi. Bo'ri topsa tang o'rtoq, qog'i topsa daraxt beshida. Qarindishimizning keyingi ahvollaridan xabardor qilasiz. Zorlag'anga kelmaydi, qarag'anga bermaydi. Obzordan tom tuvoqlarcha yakun chiqaradi. Men 6 soatda bir daraxtni o'rmoqchi bo'lsam, oldingi 4 soatda paltamni bilayman.
Bugun oxirgi darsda muallimning raymi keldi qandaq 10 minut burun qo'yib berdi. Top bo'ldik, to'q bo'ldik. Dadalar millatning turki, qo'l qanoti. U odamning holiga yetadigan bo'pti. Uning qarashicha, har bir odamning o'z kiyimi bo'lganga o'xshash, o'zining mangdigan yo'limi bo'lishi kerak edi. Yevropadagi adabiy uyg'unish harakati burunqi an'ana ustidagi cho'nqur o'ylanish va keskin tanqidiy pozitsiyadan tug'ilgan. Seni shuhratparastlikning palampi qilishni xiyol qilganlarga hargiz ichilmaysan. Zo'rliqning oqibati xo'rliq. Quruq duoyi salomga to'kur barakallah. Maqolangizni yig'lab turib o'qidim. Mening qizimmi maktabdagi birdan-bir Uyg'ur o'quvchi. O'zim shaharda bo'lsammi, yanala yezdagi g'am. Çoruq, şalvur, ko'rak juva, beshidagi tashlanmagan quloqchisi bilan tuk tashlagan tekiga o'xshab qoldi. Ustidagi so'zingizdanla sapoyingizning qaltis ekanligini ko'rib oldim. Mana bularga qara. Yaltirab turgan bu narsalar tog' jinslari. Aldirab qilingan ishlar doim ham bo'ladi. Nimishqa xato yo'linib qolgan uchurlarni o'chirgili bo'lmaydi. O'g'riga malkam emas. U bayon qilgan bu bilakda azroq masala bor. Bu gap haqiqatan qaltis gap bo'pti. Ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq. Muxtar boy Rayhonning qabrisini quchoqlab dum yotatdi. Bu kunlarda hammamizning ko'ngli oromida emas. Shumtaklarning qiliqi chiqqili turdi. Odillik, qonunga itoat va omma uchun ishlash odatidan shakllanadi. Bularni tunugin sizga deb qo'ygan bo'lsam, bugun esimga silib qo'yatdingizkan. Bugun o'g'lim ikkimiz o'g'inish faoliyat qilmadik. U kulimsiragan holda sizg'ushni ittirib etib, muloyimlik bilan so'zladi. Tuxumni ko'tarib kelayotgan o'qituvchi xafa bo'lib ketdi. Bir narsaga butun vujuding bilan berilsang, butun dunyo sana yordam berdi. So'ramasdan avval so'z deganni hayvon desak to'g'ri aytgan bo'ladi. Atom nazariyasi bilan molekula ta'limotining tiklanishi yaqinqi zamon ximiyasiga asos soldi. Siz Oysha madimizni sat desangiz bo'ladi ekan. Men sizni sat desam bo'lmamdi ekan. Ustozning kutib turg'uniga ko'p tashakkur. Dötga nasihat kor qilmas, qoriga sopun. Bir dasta muz va bir necha istakan turardi. Altun o'tda bilinar, odam mehnatda. Qo'rsqongning og'riqi bo'lmasa, tavuz yeyishdan qo'rqma. Ashu qizining dardida Asiya oq-oqbosh mo'may bo'lib qoldi. O'quvchilarning saviyasi osmon-zamin farqlanadi. Hammaga men ayiblik, dedi u ko'zlariga yosh olg'unicha. Sodiq kichik chig'ida doim saharda saboqdoshlarini maktabga chillab, ashu qo'ng'iroqni chalatdi. Buningdan boshqa Angliyada 2 parcha kitobi nashr qilindi. Uning sana mayli yo'q bo'lsa, keyniga kirib olganing bekor. G'urlanish bilan qaynash hodislarining qanday qulayligi bor? Tayland dengiz armiya paraxoti Tayland qo'ltig'ida cho'kib ketdi. Boshqa bolalarmi jim bo'lib ketishdi. U yoqqa tarsam ot o'lidi, bu yoqqa tarsam harava sunidi. 1000 yil keyinmi bu o'rib saqlang'usi. Tutunsiz o't bo'lmas, nuqsonsiz yigit.
ئاپەت خاراكتېرلىك بوران- چاپقۇن 3 كۈن داۋاملاشتى. شۇنداق ھېرىپ كېتىپتىكەنمەن، ئەسنەپ كېرىلىپ بىر ئۇخلىۋالاي دېسەممۇ بولمىدى. ساقاللىرى ئۆسۈك، ئۇيقۇسىزلىقتىن كۆزلىرىنىڭ چۆرىلىرى قارايغان، چىرايى تاتارغان. باھار كەلگەندە ئۇلار ئورمانلىققا بېرىپتۇ. بۇ چاغدا دەرەخلەر بىخ سۈرۈپ چېچەكلىگەنىكەن. ياپونىيەنىڭ يېڭىدىن سايلانغان سودا مىنىستىرى ۋەزىپىسىدىن ئىستېپا بەردى. بولۇپمۇ مۇشۇ يېقىندىن بۇيان بۇنداق ئىش بەك كۆپىيىپ قالدى. بىز ئۆزئارا تاپا-تەنە قىلىشقاندىن كېيىن يەنە چوڭ كەپە يېنىغا قايتىپ كەلدۇق. ئۆينىنى نېمە دېگەن مەززىلىك؟ ئىشىنىمەنكى سەن چوقۇم بەختلىك ئۆتىسەن. سەن يۈرىكىمگە تىكىپ قويغان سۆيگۈ گۈلىنى مېھرىمگە چىلاپ قويۇپ ساڭا خەت يېزىۋاتىمەن. كۆپچىلىك ۋاڭ-چۇڭ قىلىشىپ گۈلقەقەلىرى ئېچىلىپ كەتكەن ئىدى. ئۆزىنى تونۇش پەرۋەردىگارىنى تونۇشقا ئېلىپ بارىدۇ. ئۇيغۇرلاردا 7 سانىنى مۇقەددەسلەشتۈرۈش ئەتراپىدىكى باشقا دىنىي مەدەنىيەتلەرنىڭ تەسىرىدىن بارلىققا كەلگەنلىكى مەلۇم. كەچ كۈزگە يېقىنلىسىمۇ ھاۋا ئىسسىق تەپتىدىن يانمىغان ئىدى. ئادەم ئادەمگە موھتاج گۈل يوپۇرماققا. يەنە قىزىل چاچلىقلارنى ياقتۇرمايمەن دېدى مىلتون تولۇقلاپ. ھازىرچە تېخى تەرجىمىسىنى سورىمىدى. سوراپ قالسا سىلەرگە يەتكۈزىمەن. شۇنىڭ بىلەن ئۇ شىركەتكە بالدۇر كىرگەنلەرنىڭ ھەممىسى مىليونېر بولۇپ كەتتى. پىسخىك بېسىم باشقا ھەر قانداق بېسىمنىڭ پىلتىسى. ئوقۇپ بولۇپ كۆڭلۈم بىر خىل بولۇپ قالدى. بىمار قاندالغاق ھازىر خېلى ياخشى. قان بېسىمىممۇ تۇراقلاشتى، ئۇخلاپ قالدى. قوناق شاخلىرىنىڭ شىلدىرلىغان ئاۋازىمۇ سېنىڭ ئۇزاقتىن ئۇزاققا سوزۇلىدىغان سۈكۈتۈڭگە دەخلى قىلالمايتتى. يول بويىدا ئۇيغۇرلارنىڭ ئۆيلىرىدە مېھمان بولۇپتۇ. ئەلكاتىپ قاتنىشۇچىسىنى ئىشلىتىپ تەڭشەپ باقسىڭىز قانداق چىقىدىكەن؟ نېمىشقا ۋەتەن ئۈچۈن ھەممە ئايرىمچىلىقنى تەرك قىلىپ بىر جايغا كېلەلمەيمىز؟ نەپس يوق سۇلتان بولماس، ياققۇسى يوق چاپان. ئويۇننىڭ جازاسى بولسا، بالىلارغا چىداملىق، زېرەك، ھوشيار بولۇشنى ئۆگىتەتتى. مەنىسىز ياشلىق، سايدىكى تاشلىق. مەينەت دېمەستىن ئۇنى قۇيرۇقىدىن سۆرەپ تاشقارغا چىقتى. ئىشنى ئاۋۋال ئۆزىمىزدىن باشلايلى. ھارۋا بۇرۇلۇشتىن ئاۋۋال غىچىرلايدۇ. ئەمما ياشىنىپ قالغان مومامنى تىكەندەك يالغۇز تاشلىغۇم كەلمىدى. كۆپ خوتۇن ئالغان ئەسكى تۈسكى يىغار، كۆپ ئەرگە تەگگەن يوتقان كۆرپە. مۇشۇنداق قىلىپ ئارىدىن 2 يىل ئۆتۈپ كەتتى. بۇ ھال نەچچە 10 يىللىق دىكتاتور تۈزۈمىدىن بىراقلا دېموكراتىيەگە كۆچكەن بەزى ئەللەرنى ئەسلەتتى. ئۆزىنىڭ ھەقىقەتەن گۇناھ ئۆتكۈزۈپ قويغىنىدىن قورقتى. يارايسەن، سەندەك پەخىرلىك پۇتبولچىلار ئۈزۈلۈپ قالمىغاي. ئاتايىن ۋاقىت چىقىرىپ ئىزاھات بەرگىنىڭىزگە كۆپ رەھمەت. گېنېراتورلاردا ئايلىنىدىغان كارتوشكا تەكرار ھەرىكەت قىلىدىغان ئۆتكۈزگۈچ سىمنىڭ ئورنىدا ئىشلىتىلگەن. بۈگۈن ئەتىگەن ئىراننىڭ پايتەختى تېھراندىكى ئەزەربەيجان ئەلچىخانىسى قوراللىق ھۇجۇمغا ئۇچرىدى. 2 ئادەم تاغ ئارىسىغا كىرىپ دالادا تۈنەپ قېلىپتۇ. ئابرۇيۇڭنى باشلىقتىن ساقلا، چاپىنىڭنى يېڭى چىغىدىن. ئانا دېگەن بىر ئاجايىپ مېھرى ئىسسىق پەرىشتە. ئانىلىرىمىزنىڭ ئۆمرى ئۇزۇن بولسۇن. ئەلنىڭ غېمىنى يېگەن ئەر ئۆلمەس. سەھەر تۇرغان سائادەت، كېيىن تۇرغان پالاكەت. باغۋەنلەر بىر ياقتىن خۇشال بولۇشسا، بىر ياقتىن غەم قىلىشاتتى. سىز پىكىر قىلىشقا ئىنتىلسىڭىزلا، جاۋابقا ئېرىشتۈرىدىغان تۈرتكىنى تاپالايسىز. ئۇلار تىلەمچى بولغاچقا مۇتەپەككۇر بولغانمۇ ياكى مۇتەپەككۇر بولغاچقا تىلەمچى بولغانمۇ، بۇنى ئايرىيالمىدىم. قارىسىلا،
توختامدا سىلى يەردىن ئۈنۈپ چىققاننىڭ ھەممىسىنى ئالىمەن دېگەن. كىم ياردەمگە ئېھتىياجلىق بولسا ياردەم قولىمىزنى سۇنۇشىمىز كېرەك. يېڭىلەرگە رەھمەت ئوقۇلدى، جەڭگاھ بىلەن ئۇنتۇلدى ئوكيان. ئەمما ئۇنىڭ ھەقىقىي مەنىدىكى تۇنجى پايدىسى پاي بازىرىدىن كەلگەن. شۇ تاپتا دادام ماڭا رىۋايەتلەردىكى باتۇرلاردەك ھەيۋەتلىك كۆرۈنمەكتە ئىدى. ھەر بىر كىشىنىڭ قىممەت قارىشى ئوخشاش بولمايدۇ. ھۇجرام تولار ئاپئاق ئىلھامغا، ھاياجانغا سېلىپ قەلبىمنى. ئەلۋەتتە سىز يەنە پىللا ئاۋاز ئارقىلىقلا ئالاقىلەشكەن چاغدىكى ئاۋازدا ئىنسانلارنىڭ نېمە ئۈچۈن ئاڭلىيالايدىغانلىقىنى چۈشىنىپ ئالالايسىز. چاپخانا ئالىمەن دەپ قارىغۇ قىپتۇ. بەدەننىڭ پاكىزلىقى ئادەمنى جۇشقۇن، روھىنى كۆتۈرەڭگۈ قىلىدۇ. تۈرلۈك يۇقۇملۇق كېسەلدىن يىراق قىلىدۇ. سىلەرنىڭ ئاتا-ئانىلىق مېھرىڭلارغا بولغان مىننەتدارلىقىم بولۇپ قالسۇن. بۇ تاغ بۈك-باراقسان دەل-دەرەخلەر، قويۇق ئوت-چۆپلەر بىلەن قاپلانغان. بەزىلەر كېيىنكى پۇشايمان جانغا دۈشمەن دەيدىكەن. قورقۇنچاق كىشى دوستلۇققا يارىمايدۇ، ئېغىر كۈنلەردە ئەسقاتمايدۇ. يېرىم يىلنىڭ ئالدىدا ئۇ ئۇيۇشمىنىڭ ياردىمى بىلەن نىلقا ناھىيەسىگە قايتىپ كەلدى. مانا قەلەم ھەققىمۇ تارقىتىلىش ئالدىدا ئىكەن. داڭلىق تەبىئىي مەنزىرىلىك جايلارنىڭ ھەممىسى گۈزەل. بۇ چاغدا ئۆيدىكىلەرنىڭ ھەممىسى قاقاقلاپ كۈلۈشۈپ كەتتى. كوچا چۆچۈرە يېسە ئىچىدە ساناپ يەر. چىراغنىڭ ھەر قېتىملىق ئۇياقتىن بۇياققا ئۆتۈش ۋاقتى ئوخشاشتەك بىلىندى. مەن ئورۇندۇقۇمدىن تۇرۇپلا ئالدىمدىكى ئاسما-ئەينەككە ئېڭىشتىم. بۇ يەرگە يازما يوللاپ باقمىغىلى ھەش-پەش دېگۈچە يېرىم يىل بولۇپ كېتىپتۇ. قارىغاندا تېما ئىگىسى تېخى توي قىلمىغان ياش يىگىت ئوخشايدۇ. تۇغۇلغان كۈننى ئاتا-ئانىسى بىلىدىغانلار، ئاتا-ئانىسى تەبرىكلەيدىغانلار قولۇڭلارنى كۆتۈرۈڭلار. ئەسلىدە بۇ ئارالدا دائىم بوران چىقىپ تۇرسىمۇ قانىتى يوق ھاشاراتلارنى ئۇچۇرۇپ كېتەلمەيدىكەن. قىزىقچىنىڭ گېپى بىلەن كۆپچىلىك يەنە كۈلۈشتى. تۈركىيەدە يەر تەۋرەپتۇ ئۇقتۇڭلارمۇ؟ شۇنىڭ بىلەن ئۇ ئۆز تېنىدىن ھۇزۇرلىنىشقا ئاتلىنىدۇ. دوستلار ئۇچرىشىشلىرىدا ئۇلار ئۆزئارا بالا تەربىيەلەش تەجرىبىلىرىنى ئالماشتۇراتتى. ئايدا كەلگەندە ئاياغ، كۈندە كەلگەندە تاياق. بالا چىدايمەن دەپ جاۋاب بەرگەندىن كېيىن ئۇنىڭ مەشرەپكە ئەتىلىشىغا رۇخسەت قىلىنىدۇ. بۇنداق پىشمىغان ئۈزۈملەرنى يەپ نېمە قىلاي دەپ ئۆز-ئۆزىگە تەسەللى بېرىپتۇ. ئۆز ئاناڭ كەلمەيدۇ، ئۆگەي ئاناڭ ئۆلمەيدۇ. رازىيەنىڭ خېتى بەك چىرايلىق. ئوقۇتقۇچى ئىككى قىزغا قاراپ، چىرايلىقچە بەرگەندە ئاندىن باشقىلارنىڭ ئالغۇسى كېلىدۇ، دېدى. مەن ئاشخانا ئۆيىگە چىقىپ بىر ئىستاكان قەھۋە دەملىدىم. ۋاقىتنىڭ ئۆتۈشى ماڭا بەكمۇ تېز تۇيۇلدى. ئۇ بىزنىڭ پەخرىمىز، سەنئەت ۋە پەزىلەت بابىدا كامالەتكە يەتكەن ئامان ئىساخاندۇر. 100 قاغىغا بىر شۇڭقار كۇپايە. ياخشى يوللانمىكەن. بوۋاي مومايلارنىڭ ئۆمرى ئۇزۇن بولغاي. ئۇنداقتا خېلى كۆپ پايدا قاپتۇ-دە. ياخشى ئاتقا قامچا كەتمەس، ياخشى يارغا ئەلچى. ئاتىسىدىن بالا چېغىدىلا ئايرىلىپ كەتكەچكە ئانىسىغا بەك ئەقىدىمەن ئىدى. تازنىڭ كۆزى چاچتا، قىزنىڭ كۆزى قاشتا. ئوتتەك قىزغىنلىقنىڭ يەنە بىر يېقىم مەنىسى بارمۇ؟ بار. ھاياجانلىنىش، كۈچلۈك ئىنتىلىش. بىزنىڭ ئۆيدە ئەڭ جىق نەرسە كىتاب. مەن كىتاب ئوقۇشنى بەك ياخشى كۆرىمەن. ئائىلە ئۆي سالماقچى، ساپان ياسىماقچى بولسا، پالتىلىرىنى كۆتۈرۈپ تاغقا چىقىپ دەرەخلەرنى كېسىدىكەن. ئىگىلىك تىكلەش توغرىسىدىكى بولسا چوقۇم كۆرىمەن. مەن بۇ يىل 10 ياشقا كىردىم.
باشقىلارنى رەنجىتىپ قويۇشتىن بەكلا قورقىمەن مەن. ئۇ ھەيرانلىق بىلەن يۈزۈمگە باقتى. ئوغۇز خاقانمۇ يولدىن توختاپ چېدىرلىرىنى تىكتى. ئەنۋەر، سەن كېتىپ بىر ھەپتىدىن كېيىن چۈشۈم كىرىپ قاپسەن جېنىم دوستۇم. ساختىپەز ناداننى تاپىدۇ، بىلىملىكتىن قاچىدۇ. ئېسىڭدە بولسۇنكى قوينىڭ بىرمۇ كەم بولمىسۇن دەپتۇ. مەن تېلېفون رېمونت قىلىشنى بىلىمەن. Qo'rqqanni ajal qovlar. تولىسى ئوقۇغان، تەربىيە كۆرگەن قىزلار. مەن ساڭا ئەڭ ياخشىسىنى تونۇشتۇرىمەن. جاھىل تەمرەتكە ئاسانلا بوغۇم ياللۇغىنى كەلتۈرۈپ چىقىرىدۇ. مەن ھەرگىزمۇ سېنىڭ ئۆز خاراكتېرىڭنى يوقىتىپ، ئادەتتىكى رايىش ئادەملەردىن بولۇپ قېلىشىڭنى خالىمايمەن. Abdurrahim Ötkür şiirlerini bek yaxşı görümen. Məzmuni həqiqətən çonqur. Pulni sizdən başqa kim bilətti? Heç kim bilməydi. Farzand tərbiyəsiga oid kitoblar ichida men nihoyat yoqtirib o'qigan ham ko'p manfaat olgan kitobdir. Hozirgi avlodning tirishchanligi keyingi avlodning baxti. Sir berganlik, jon berganlik. Daraxt uchidan qariydi, odam yildizidan. Yiroq va yaqindagi ehtiyojini tangshiyolmagan odam, tasavvur bo'shliqi bo'lmagan odam, baxtiyor odam sanalmaydi. Qozonga yo'liqsang qarisi yuqar, yomonga yo'liqsang yarisi deb anglamaganmi? Yaxshi qararkan, agar tadbir qo'llanmasa to'sqili bo'lmaydi. Voy, bu nim bo'lg'ini? Ularning degini bilan o'xshash chiqmadi-ku. Umu vazirga o'xshashla dastgohda hech narsa ko'rolmabdi. Yaxshi maslahatkan, bilib oldik. Rahmat sizga. To'y qilg'ucha yana o'svatamda nima bu oltin degan kasofat. Shu asnoda qaras-qurus qilgan ovoz bilan tang daraxtliqdan bir chipar arslon sakrab chiqdi. Oho, ukam ko'ngildagidek ish qilibsan-jimi? Adabiyot farzandimizni bilimga intildigan, irodali qilishda kam bo'lsa bo'lmaydigan qurollarning biri. Mənmu tez süratlik yo'ldan adashib qilib, mana hozir uyga yetib keldim. Yer shari va boshqa sayyorlarning hammasi quyoshni aylanib harakat qiladi. Maktabimizning gullab yashnashi uchun tang kuch chiqarayli. Shuningdan buyon bu joy chiqdim deb atalgan. U Dalilqon va Eli tarafdan norozi bo'ldi. Kishiga qilsang yomonlik, sangamo yo'qdir amonlik. Mavo suratdan nimani ko'ra oldinglar? O'g'lim, kanva ko'nglikni buvang sana yodnoma qilgan. Muborak bo'lsin. İşlerin o'ngishliq bo'lsin. Texmi barakat topgan. Yasin uningga mastallarcha qarab qoldi. Qanday qilganda bolalarni bezor qilmagan asosda ona tilini yaxshi ko'rib, suyib o'rganadigan qilg'ili bo'lar. Logikалық tefekkür ve til tefekkürü güçlükürek adamның sol yerim mingsi texmi taraqqiy qilgan bo'lgan. Bu ayol har kuni saharda avu chiroyli velosipedini minib yo'lga chiqadi ekan. Uningga ne ovlash, ne kitob o'qish, ne do'stlar bilan paranlashish xo'shaqmaydi. Vafosiz odamdan vafodor it yaxshi. O'qidi, oshiq bo'ldi, adolat uchun intildi. Çember boylama hərəkət bir xil davriylik hərəkətdən ibarət. Çatma naqşılar. Hozir Shirin Buloqning ovozliq nusxasini tor diskisiga yo'llayapman. Qatardan qolguncha xatodan qol. Men maktabdan qaytib uyga mangan vaqtimda doim buvamning gulga suv quyayotganligini ko'raman. Eg'izi cho'g'dek qizil, ko'zlari hal, sochlari, qoshlari qora edi.
سېرىق قوڭغاز يامانلىقتا ئۇچىغا چىققان نەرسە دەپتۇ. بۇنىڭ ئىچىدە ئاق پوستلۇق سامساق، زاراڭزا، بۆلدۈرگەن شۇجاينىڭ ئالاھىدە مەھسۇلاتى. پاراڭ بىلەن بولۇپ كېتىپ، ۋاقىتنىڭ قانداق ئۆتۈپ كەتكەنلىكىنى ئۇقماي قاپتىمىز. جېنىم، بىز توي قىلايلى. قانچە تېز بولسا شۇنچە ياخشى. شۇندىلا پۇختا ئۇۋا ياسىغان بولىسەن. قېنى، bir qo'l qayrışıp باقمايمىزمۇ؟ پەقەت ئۆزۈڭنى قېرىتىۋالىسەن شۇ. مەيلى قىز ياكى ئوغۇل بولسۇن، ئۆزى ياخشى كۆرىدىغان، چۈشىنىدىغان ئادەم بىلەن تۇرمۇش قۇرۇشى زۆرۈر. خوتۇنسىز ئەر قىرسىز يەر. Allohga cheksiz shukrlar bo'lsin. Bu yerga yetib kelish uchun 2 kun vaqt ketadi. Hayoliq kishi baholiq ishi. Ana tilim, sening har bir tovushingda anamning yoqimliq tiniqlari bor. Akam ikimiz apam uyg'otmishmi, o'rnimizdan bordurlar turib ketdik. Mening balamning nima gunohi bor? Yo'lning ikki tarafida kishilar kuchab to'p qezishatdi. Balalarmı bu balaga bek amroq edi. Agar siz dindor odam bo'lsangiz, sizning xususiy e'tiqodingizning o'zi ruhiy chiniqish bo'ladi. Uning tuvang qarishi bilan qizning yuqori qarishi birla vaqtda to'g'ri keldi. Payg'ambarning ko'nglidek bekmi suzuk qashtishi suzuklikni taritar odamlarning qalbiga. Kuchlarni qo'shish parallel to'rt tarafli qoidasiga bo'ysunadi. Urumchida Do'ngko'rik xalqaroliq cho'ng bozori, Shinjong millatlar ko'chasi qatorliq dаңلىق o'rinlar bor. Nemishqa xato yozilib qolganini tahrirlagili yoki o'chirgili bo'lmaydi? Akabir ashraflarning irodasiga ilm, bilimni pardoz qilib turib moslashdiki. Yozning issiq kunlarining birida qag'i ushlab ketib suv izlabdi. Nopasning o'zgarish yuzlanishini hisoblashda ko'p xil usullar bor. Men taqobil turg'usiz kuchlik bo'ronlarda supurildim. Olim bugun nimishqa maktabga kelmabdi? Sen bo'lsang xuddi ruhing teningdan uchib chiqib ketgandek unsiz o'ltiratding. Navoiyning neni pishqicha yangi kuyar. Can kunda çiçeklemdi. Qolğan kunda hamaklamdi. Atamda bo'lg'ucha alqinimda bo'lsichu. Vijdon deganni ko'rgili, tutqili bo'lmaydi. Biroq agar sizda vijdon bo'lmasa, sizning qimmatingiz hayvonchakmi bo'lmaydi. Yuqorqi aytilgan esil fazilatlarning hammasi olimjonning xarakterida mujassamlangan. Oilada, jamiyatda, do'stlar orasida obrazimiz va turmushimizni o'zgartirishda bizning aktivligimiz lozim bo'lmasmi? Maydon kayfiyati eng yuqori pallaga ko'tariladi. Do'sting qag'i bo'lsa, yeyishing poq. Atni o'qirga bog'lab, dumbillarini silab, o'g'zidan kenji o'rambida tushib, selib berdi. Aniqla qasddan shundoq chiqiribdi. Ikkinchi voqea shuningdan 1 yil keyin edi. Men Mahmudni taniyman, u mening savodishim. Eng muhim shartlarning biri Uyg'ur tilini nihoyatda puxta bilish. Uning menga achchig'i bor. Yarning surtiga qarama, xulqiga qara. yoki o'ng'isholmas darajada buzilgan mashinaga o'xshash kardan chiqishi mumkin. Qarisi chochlari oqargan bir bo'y bilan bir mo'may ho'ng-ho'ng yig'lab turibdi. Go'rning ansizligidan uyning ansizligi yomon. Bu azaldan ishonch va xushallik kam bo'lmagan millat. Ramazonning oxirgi o'nini qandoq o'tkazamiz?
Parançı tezrek barlıqqa kelsa bo'ptikan. Kütüp ko'zim to'rt bo'ldi. Ayolim yana o'zini tutolmay un silib yig'lab ketdi. Yel tarqitish, og'riq qoldirish xususiyati bor. Uydagilarning bu ishni faqat og'ziga olmaganidan hayron bo'ldim. Hey ko'zoynak, quliqingiz bormi? Bilet iling. Shu orqali aslida hal qilish mumkin emasdek ko'ringan ishlarni o'ngishli hal qilib U xiyol bilan yuzdan ko'p ketman-chap demakin tang. Kimga egilib ta'zim qilsa, shuning qalbi hurmat g'ururi bilan suyunadi. Metal pul chiqarish mashinasi bo'lsa, kichik metalga gul besib chiqaradi. Usta ovchi sher atar, qobil dehqon bo'z ochar. Maktab hayoti nima degan ko'ngillik. Har bir talant egisida azroqdan talabalik bor. Ko'pincha o'rganguvchilar buningga sal qarab ig'ir xatolik sodir qiladi. Bizgimi bugun o'qish bitirib, ertasi xizmatga kirishalaydigan xodimlar kerak. Undaqda nur zoti qandaq narsa? Tomuz issiqda biri bir chelak muzni beshimdan qo'yayotgandek andikib ketdim. Gulni o'stirgan, yomg'irliq kundagi qattiq chaqmoq emas, balki yomg'ir tomchisidir. Anlasam, siz hozir o'yinchoq shirkatida xizmat qildikansiz. Bir taq qushqichi uchib kelib, uning yonidagi nishput daraxiga qo'nibdi. Endi buning ko'rinma yuziga azroq ishlab qo'ysa, texmi baland bo'lgudek. Odamzodning tabiati tabiat madanlaridan barpo bo'lganligi uchun bir-biriga qo'shilmoqqa moyil keladi. At qarliq dalada kayni-kaynidan bir nechini kishnidi. Har qanday ulug' xizmat boshda o'rinlash mumkin emasdek ko'rinadi. Sen ehtimal kala yuturib yoki kala o'g'irlab baxmagan bo'lishing mumkin. Birər savallik o'tkazib qo'ysak, lappada ma'nilik qarab qo'yadi. Faylosoflarni qiziqtirdig'ini endi baxt bo'lmasdan balki faqat haqiqatli bo'ldi. Haqiqatan cheklik fursatlardan unumlik foydalanib, xalqimizga jonga asqatqudek ne'matlarni sunibdi. O'ylagan siri Ömerning achchig'i kepti. Kish telefon o'yinig'icha azroq kitob ko'rsang bo'lmamdi? Yog'och taxtayni ulashda yuchuq qolmasligi kerak. Bu yerda tuvan darajalik bakteriyalardan boshqa hech bir jonliq yashayolmaydi. Nurg'un kishilar bor, vaqtning qadr-qimmatini his qilmay o'tib ketayotgan. Bir narsaga butun vujuding bilan berilsang, butun dunyo sana yordam beradi. Nima desam shuni anglaysan? Ularning orasida 12 ayol bor edi. Har qanday haqiqiy sonning mutlaq qimmati 0 yoki 0 dan cho'ng. Ammo xotini har qancha aqlli bo'lsa-mu, uningga taqobil turib o'zini qo'g'dimisi bo'lmaydi. Shu yetib boqay deb bu asarni yozgandim, garchi deganda qilishib ketmasimi. Bo'pti, dedi G'ojidor xonim xushalliq bilan. Jirtaq xotinga chapaq er. Boy balasi 15 ga kirsa bosh, kambag'al balasi 30 ga kirsimi yosh. Qashqar shahri Bashkiram yezdi. U umr bo'yi o'z xizmatiga sodiq bo'lib, odamiylik burchini ado qilib kelgan edi. Nemishqa vaqti bo'lmag'idek, meni yana qandoq qiynamoqchisiz? Atang kim bo'lsa, sen shuning o'g'li. Qashqarning qishi oz, so'g'uq atiyoz. U endi chechilishga boshladi. Siz suv akirib qo'yishni va yoki choy qaynatib qo'yishni bilmamsiz? Ichi torning ko'ngli tinmas, eshak minganning puti.
Her bir bujg'unda ta'sirlik hikoyalar bor. Hey, aslida shunchalikla bir ish ekan-ku, bilvoldim debdi-da, qanotlarini qaqib uchib ketibdi. O'zingga yoqmaganni kishiga tongma. Tildagi so'zlarni tashkil qilg'uvchi tovushlar til tovushlari deyiladi. Balalar televizor ko'rganda ular bilan birga bo'ling. O'zining yetersizligini e'tirof qilish, boshqalarning ortiqchiligini hurmat qilish go'zal axloq fazilatdir. Qilolmadim yoki qilolmayman degandan bir qadam olganing ming afzal. Ikkinchi kuni kechda yigit eg'ir qadamlarini yo'tkab yana yo'lga chiqdi. U meni gapga solishga amroq edi. Gap qilsam shundoq ko'ngil qo'yib anglaydi. Tok go'rga kirganda tuzilar. Atni o'qurga bog'lab, dumballarini silab, o'gizdan kanji o'ram bedi etishib selib berdi. Kimda aql va idrok bo'lsa, uni er deb hisobla. Aytgan yerdan qolma, aytmagan yerga borma. Bu balkim uning doim o'tin tergili bordiganligidanmi deyman. Barliq xonim-qizlarning bayramiga muborak bo'lsin. Qarg'uning orqasidan mangsang, godanga tushasan. Yo'lda muңdashib keldik. Aerodromga kutib olg'ili biraylan chiqibdi. Hozir mehmonxonaga kelib oldik. U boshqa hayvonlarni o'zi yaxshi ko'radigan yemeklarni tepib kelishga majburlaydi ekan. Texi oldimda o'qiydigan oliy maktab bor. Purab betmanglar. Xush biroqmikan? 5 maydon musobaqada 3 maydon o'tib, 2 maydon o'tirdik. Hayvonot podshohi sher hayvonlar ichidan o'ziga izbosar tanlamoqchi bo'pti. Ammo necha oy o'tgandan keyin irodam ko'mirilib tushishga boshladi. Mening uyim oldimizdagi g'arb tarafda. Biroq u ichida namoyishning oxirigacha taqat qilishim kerak deb o'ylabdi. Qadamiga muborak bo'lsin. Muallim uning yeniga kelib kulimsirgan holda so'radi. Chunki oqshimi kech uxlash, saharda turmaslik inson salomatligi uchun intayin ziyonli odatdir. Ota-ona soya turib miros talab qilish jamoatchilik ichida qattiq ayb hisoblanadi. Nimishqa sizi Tangri menga uzoq umr ato qildi deydilar. Agar siz bir ishni qilib sinab baxmasangiz, uni amalga oshirishdagi ehtimollik 0 bo'ladi. Odam ish qilay desa, qizg'anchiqlar jiq chiqib qoladi ekan desa. Gollandiya uttiribdi emasmi? Qachon qaytib ketmoqchi bo'lyapsan? Voy, nima degan go'zal manzara, ha? 40 yilda boy bilan kambag'al tanglashadi. Yuqorqi bayonlaringizga qaraganda, siz o'qiyotgan ov kitob undaq emas ekan. Ikki olam topar savobliq el va yurtning g'amini yegan. Kelmagan talayda onangning haqqi bormi? U haqiqatni tepish yo'lida zodi to'xtamaydi. Qo'limdan keladigan ish bo'lsa, albatta. Sizlarning zimmanglardagi yukni ozroq bo'lsa-mu, yeniklatishni xohlayman. Arzon deb yig'averamsiz, eski tuskuni mushundoq. Bu mutaxassislar shalg'utlashtirib yetishtirgan a'lo sortliq shal. Aq ko'ngillar baxtsiz bo'ldi. Aq narsani chang-to'zon va iflosliklar o'ng'ayla bulg'aydi. Keyinroq u yana sharq tarafga yo'tkiladi. Bugun o'zimizni xush tutayli. Ahdini kim biladi? Osmonga qaradim. Men amroq cheksizlik, kenglik, ulug'liq ko'kda, ko'k rangda edi. U 1000 yil yashadi, yana 1000 yillab yashaydi. Bu masala taraf uzunligi masalasiga chetiladiganligidan buni geometriyadagi vektorlar oqimi bilan hal qilamiz.
Алдымда akam бар deb, yürküm bütün turardı. شۇڭا سەن باشقىلارنىڭ ئەقىل-پاراسىتى ۋە جاسارىتىدىن ھالقىپ كەت. جەۋلان قالتىس بىر جۈملە تۈزدى. İnsan مائارىپ بىلەن ئادەم بولىدۇ. بۇ ئادەم قانداقمۇ مەھەللە خەلقىنىڭ ئەرزىنى ھەل قىلالىسۇن، قانداقمۇ خەلقنىڭ ھالىغا يېتەلىسۇن. شۇنداق بىر كۈنلەر كەلسە، ئىشلىمەي ئۆيدە ئولتۇرۇپ يېزىقچىلىق قىلسام. سىز بەلكىم بۇ بىئولوگىيە دەرسى بولمىسا، نېمىشقا بىزگە پىللانىڭ ھېكايىسىنى ئوقۇتىدىغاندۇ دەپ ئويلىشىڭىز مۇمكىن. ھاي قېرىنداشلار، ئۆزۈڭلارنى سەل بېسىۋېلىپ مۇنازىرىلىشىڭلار. ئوچاقمۇ ئىككى خىل بولۇپ، ئۆرە ئوچاق، يەر ئوچاق دەپ ئاتىلىدۇ. بەختلىك كىشىلەر ئەڭ ئاددىي يەرلەردىنمۇ گۈزەللىكنى تاپالايدىغان كىشىلەردۇر. بۇ يەردە مول مەدەنىيەت يادىكارلىقلار ساقلانغان. ئاقسۇ دولان دەرياسى مەنزىرىسى. 4-5 چېرىك خۇددى قوزىغا ئېتىلغان بۆرىدەك ئېتىلىشىپ بېرىپ، ئۇنى چەمبەرچاس باغلىدى. كومپيۇتېر يۇمشاق دېتالدىن پايدىلىنىپ ئەپچىل ۋە تېز سىزىپ چىققىلى بولىدۇ. ئىككىمىز شۇندىن كېيىن ئاندا-ساندا كۆرۈشۈپ تۇردۇق. ئۇيغۇرلارنىڭ ئەدەبىي ئەسەرلىرىنى كۆپ ئوقۇپ، شېئىر يازالايدىغان بولدۇم. ئۇلارنىڭ باللىرى زاۋۇت مەكتەپ قورۇسىدا ئوقۇيتتى. ئۇلار بىرەر كىشىنى مەسئۇلىيەت بىلەن سۆيمەيدۇ ياكى سۆيدۈرەلمەيدۇ. زىياۋۇدۇن كەتمىنى بىلەن چىرايلىق ئۆيىنىڭ سۇپىسىنى ئوتتۇرىدىن چاناشقا باشلىدى. دېمىگەننى دېگۈچى چىقار، يېمىگەننى يېگۈچى. ئادەملەر ئوۋىغا ئەمەس، جىنازا نامىزىغا كېتىشىۋاتاتتى. يېشىل مۇخلار، رەڭگارەڭ ئۇششاق گۈللەر مارجان بۇلاقنىڭ گۈل تاجىغا ئايلانغان. مېھىر شەپقەتلىك ئۇستازىم، ئىلتىپات قىلىپ فامىلەمنىڭ كەينىگە ئىسمىمنى قويۇپ بەرسىلە. چاقىرىشقا ئاسان بولار ئىدى. ئۆلگەندىن كېيىن يىغلىغۇچە، ئۆلمەستىن بۇرۇن سەۋەب قىل. ياسىن ئوغۇل ياتىدىغان گىلەمگە يانپاشلاپ ياستۇققا بېشىنى قويدى. قانچىلىك بىلگەنسېرى ئۆزۈڭنىڭ قانچىلىك بىلمەيدىغانلىقىڭنى بىلىسەن. قۇملۇقنىڭ ئىچكىرىدە باشقا دۇنيالاردىن كەلگەن ئاجايىپ سادالارنى ئاڭلىغىلى بولىدۇ. كۈنلەر شۇنداق ئۆتىدىكەن، ئاشىق دېگەن كۈتىدىكەن. ئۈزۈم سىقىش ماشىنىسى بىلەن مېتال پۇل چىقىرىش ماشىنىسىنى بىرلەشتۈرۈپ يېڭى ماشىنا ياسىدى. ئۇ نۇرغۇن كىشىلەرنى ۋەھشىيلەرچە ئۆلتۈردى. ئۇ ئۆزىنىڭ ھەربىي قوشۇنىغىمۇ كۆڭۈل بۆلمەيدىكەن. پۈتۈن ئىشنى بىلىدىغان بىردىنبىر دوستۇمدىن ئۇنىڭ خەۋىرىنى ئېلىشنى سورىدىم. توردا باشقىلارنىڭ زەھەرخەندىكى بىلەن زەربە بېرىشىگە ئۇچراپ باققانمۇ؟ يېرىم يىمىرىلىش دەۋرى دېگەن نېمە؟ بىر تۇتاش پىلانلاش دەرىجىسى شەھەر ناھىيەلەرگە مەركەزلەشتى. بۇنىڭ ئىچىدە مەكىت دولان قويىدىغانلىق. ئىز تاشلىدى پېشانەمگە جۇدالىق، يارا سالدى يۈرىكىمگە ھەر گىياھ. يۆلىنىش كېلىشتە كەلگەن ئىسىملار جۈملىدە ئىش-ھەرىكەتنى بىلدۈرىدىغان سۆزلەر بىلەن باغلىنىپ كېلىدۇ. ھەسەت بىر كىشىنىڭ راھىتى ئۈچۈن يەنە بىر كىشىنى ئازابقا سالىدۇ. بىلىسىز، ئۆيۈم بەك تار. ئۇنداق يوغان سافا ئۆيۈمگە پاتمايدۇ. سوۋېت ئىتتىپاقىغا كەتكەن بولسا، نۇرى ئۇنىڭغا ئاق يول تىلەيدۇ، بەخت تىلەيدۇ. چۈنكى ئۇ چاغلاردا بىز تېخى كىچىك ئىدۇق. خەلق ياندۇرغان چىراغنى پۈۋلىگەننىڭ ساقىلى كۆيەر. بۇنى كۆرگەن شامال بالا خامانغا قاراپ پۈۋلەشكە باشلاپتۇ. كىچىك يىگىت، مۇشۇ تاشنىڭ ئۆزى بىر كىتاب. ھوللىۋودنىڭ داڭلىق كىنو ئىشلىگۈچىسى ئۆزىنىڭ ئىسرائىلىيە جاسۇسى ئىكەنلىكىنى ئېتىراپ قىلدى. تەبىئەتنىڭ گەپ قىلغىنىنى قانداق بىلەلەيمىز؟ ئۇنىڭ رۇسىيە تەرەپ ئوتتۇرىغا قويغان جەڭنامىگە بولغان ئىنكاسى
nihoyatda oqilona bo'lmadi. دەرسنىڭ ۋاقتى پائالىيەتنىڭ ۋاقتىغا تاقىشىپ قالىدىغاننىڭ گېپىنى قىلغان. بالىلارنى ئۇخلىتىپ بولغاندىن كېيىن ئاندىن يېرىم سائەتتەك كىتاب ئوقۇۋاتىمەن. ئۆچكىنى ئۆز ئايىغى بىلەن ئاسار. Bugungi yig'inimiz 2 soat davom qildi. Uning iroda tormozi buzildi. Kuygan juvonga ot tiziki ay ko'rinar. Ota-onasiga vafodorlik yetkazish biz yoshlarning ado qilishga tegishli mas'uliyati. Uzoq o'tmay buvay olamdan o'tibdi. Qancha qitim saqchixonaga kirib qolganligimni bilmayman. Bilim Kuch jurnalining 2 soni nashrdan chiqdi. 10 bet o'qibdiman, bir chetga tashlab qo'yib. Of. Kun g'arbga egilganda qaytib keldik. Bu kunlarni topdingiz, ne muallim? Seni söyleyenlerge ün-tünsiz özünü təqdim qılasan. Uyg'urcha til bo'lig'i rasmiy e'lon qilindi. Nima uchun Girman xalqi jiq mulklardan ayrilgan bo'lsa-mu, ajdodlarining aql-farosatidan ayrilmadi? Yer degan oltin qo'ziq. Uni termay tashvetishga bo'lmas. Nimalar esingizga keldi? Siz shu chog'larda qandaqdingiz? Hozir qandaq? Boshqalar bir ketman latqa tashlasa, u bo'ydan egiz qirg'oqlarga 10 ketman latqa etishi kerak. Her bir odam o'z millatining til yoziqiga ko'ngil bo'lishi, ana tilni qo'g'dashni o'zidan boshlashi kerak. Yıllar o'tibdi. Tog'dagi dal-daraxtlar davomli aziyib, taqir yerlar o'zliksiz kengayibdi. Bexil olganni unutuydu, sehi berganni. Deganlardek bo'ldi, debdi bola kulib turib. Qani adosh, ishlarning jarayonini so'zlasang-chu, to'la odamni taqozo qilmay. Ballarni Darlitamga berib, ballar tarbiyasi haqida kitob yozsa faylasuf, pedagog deb ko'kka ko'tarildigan. Hey, bu haqni qanday qilganda chapsanroq odam qilg'il bo'larkan? Tez, yaxshi, qobiliyatlik, aqlliq degan so'zlar amaliyotda nisbiy sifatlardir. Burun to'shki, putlari inchga. Uzun, tuyqi cho'ng. Bu muzikaning asosiy melodiyasi 5 minutdan keyin boshlanadi. İşten kelib uyga kirsam, aran non deydi. Parang bilan bo'lib ketib vaqtning qanday o'tib ketganligini uqmay qoptimiz. Aile stili, aile tarbiyasini o'z ichiga oldi va shu orqali vujudga keldi. Ahmedjon apandi bu ikki savolning o'xshash ekanligini bizga o'ng'aylab tushuntirib qo'ydi. Urug' bir yigit bir buvayning ko'zi ichida qizlarning payiga tushdi. Metallarni kapsharlashda oz uchraydigan gazlardan foydalanib, havodan ayirib etiladi. Oshqush so'zlar, mashrab, otush, barovat, Uyg'ur dehqon. Alomat esil odam edi u. Bir qatim bak qiziq bir ish bo'lgan Urumchida. Manga tava bo'lmagan narsani qabul qilmayman. Quduqni cho'qim qazimiz, buzg'unchilik qilsaqla ish to'xtaydi deb qolmanglar. Birlik, hamdamlik millatning hayotlik alomatidan iborat. Avtomobil zamonaviy jamiyatning belgilarining biri bo'lib qoldi. Qizlarning xilma-xil qo'rchoqlari bor ekan. Yoshning saati yo'q, qerining chiroyligi. Eng dod ko'ringan odam amaliyotda eng saq bo'larmish. Musajon doim Zaytunamlarning uyiga boradi. Qorong'uda ko'rinar, tong otganda mo'kinar. Yaqindan beri to'la ichilmas bo'lib qoldi-ku. Tugidek bo'ying bo'lguncha, tugmadek aqling bo'lsin.
ھەزرەتلىرى تۇرۇپ قېلىشقا ئۇنىمىغان يەردە بىز قانداقمۇ تۇتۇپ قالالايمىز؟ ئۇ ئۆمرىدە بۇنچىلىك جىق كۈلكىنى تۇنجى قېتىم كۆرۈپ تۇرۇپتۇ. غەلىتە مەخلۇق چىن سۆيگۈگە ئېرىشكەندىن كېيىن ئەسلى ھالىتىگە قايتىدۇ. قۇدۇقنىمۇ چوقۇم قازىمىز. بۇزغۇنچىلىق قىلساقلا ئىش توختايدى دەپ قالماڭلار. ناشتىغا سەل قارىماڭ، ياخشى ناشتا قىلىڭ. تاغىل ئاسلان بەك چېچەن، ئەدەپلىك ھەم ئىشچانكەن. ئەمەلىيەتتە 3 ۋاق ناشتىلىققا سىياھ ۋە قەغەز قاينىتىپ ئىچسىمۇ كىتاب يازالىغۇدەك دەسمايى يوق. تاجاۋۇزچىلارنىڭ دەھشەتلىك دەپسەندىچىلىكلىرىگە قارشى ئۆزىنى مۇھاپىزەت قىلىشقا بارلىقىنى ئاتىغان ۋاپادارلىق شۇئۇرى ئۆلمىگەن. يورغا مىنگەن يولدا قاپتۇ. كەكلىك قاغىنىڭ مېڭىشىنى دوراپ، چاترىقى يىرتىلىپ كېتىپتۇ. يارايسەن، لاي غەزەل. ئۇستازىم سېنى يېمەكلىك كۈتۈپ كەل دېسە، بۇ يەردە ئۇخلاپ يېتىپسەنغۇ. خوتەن ۋىلايىتى كېرىيە ناھىيەسى ئويتوغراق يېزىسى. مېھرىنىسا ئالىي مەكتەپتىكى چاغلىرىدىمۇ مۇشۇنداق چىرايلىق، خۇشبىچىم، ئىللىق ۋە مېھرىبان بىر قىز ئىدى. ئوقۇغۇچىلار بىر نەرسىنى بىلمىسىلا ئۇنىڭدىن سورايدۇ. كۆلنىڭ يارشىقى تال، قىزنىڭ يارشىقى خال. جىم ئولتۇرماي رەسىمگە چۈشۈپ يۈرۈپسىز ئەينا. ۋاپاسىز، نامەرد ئادەملەر نەسىھەتكە قۇلاق سالمايدۇ. قولىمىزدىن كەلسە قىلىپ بەرگەنگە سايىم بولۇپ كەتمەيمىز. مەن ئۇنىڭ گېپىگە ئىشەنسەم بولاتتى، لېكىن ئۇنىڭ كۈلۈمسىرىشى ئوغامنى قايناتتى. يانىق تۇرۇۋەتتىما؟ قانچىدا قانچە؟ بۇنى مۇنداق بىر قانچە تەرەپلەردىن كۆرسىتىش مۇمكىن. ئەل پۈ دېسە بوران چىقىدۇ. خەپ توختاپ تۇر، سېنى ھەرگىز بوش قويمايمەن. گۈلشەننىڭ قىزلىق جەزبىسىگە، ئەڭ مۇھىمى يېقىملىق خۇلق نازىغا ئۇ قانداق يېتەلىسۇن. ئەزا سانى چەكلىك بولغان سانلار ئارقىمى ئارقىلىقى چەكلىك سانلار ئارقىمى ئارقىلىقى دەپ ئاتىلىدۇ. تەكشىلىكتە قۇيرۇقىنى خادا قىلىپ چېپىپ يۈرىدىغان كەسلەنچۈك سانلىلار كۆزگە چېلىقاتتى. ھەمدە دېيىلىدۇ، ماڭسا ئاسماندەك يۆتكىلىدۇ، توختىسا زېمىندەك چۆكىدۇ. ئۇنىڭ شاگىرتلىرى خەلقىمىزنىڭ سەھىيە ئىشلىرىغا زور تۆھپە قوشقان. خىمىيە ماددىلارنىڭ تەركىبى، تۈزۈلۈشى، خۇسۇسىيىتى ۋە ئۆزگىرىش قانۇنىيىتىنى تەتقىق قىلىدىغان پەن. چۈشلىرىڭگە كىرگۈم يوق مېنىڭ، گۈلى بولغىن سەنلا چۈشۈمنىڭ. قىزمۇ بۇ گەپنى تەستە چۈشىنىپ، ئۆزىنىڭ يىراقتىن كەلگەنلىكىنى ئۇقتۇردى. تۆت كۆز بىلەن كۈتە-كۈتە، جەنۇب شامىلى سوقۇپ، باھارنىڭ قەدىمىمۇ يېقىنلاشتى. ھېس قىلىشىمچە، جەنۇبتىكى ئائىلىلەردە بالىلىرىنى مۈلۈكتەك كۆرۈپ، بالىلارغا ھەر جەھەتتە ئەركىنلىك بەرمەيدىغان ئەھۋاللار بار ئىدى. ئۇ چاغلاردا جاراڭلاپ چىقىدىغان ئاۋازىمنىڭ نېمىشقا بوش چىقىپ قالغانلىقىنى ئەسلا بىلمەيتتىم. ھازىر شۇ ئورۇندا مۇھەررىر بولۇپ ئىشلەۋاتىدۇ. بەش قول بىردەك ئەمەس. ھازىر شېئىر توپلاملىرىغا بولغان ئېھتىياج بۇرۇنقىغا قارىغاندا ئېشىپتۇ. باھار كەلگەندە ئۇلار ئورمانلىققا بېرىپتۇ. بۇ چاغدا دەرەخلەر بىخسىراپ چېچەكلىگەنىكەن. بۇ قىزىقارلىق بايقاش دارۋىننىڭ كېيىنكى تەتقىقاتىدا ئىنتايىن مۇھىم رول ئوينىغان. كەلمىگەن تەلەيدە ئاناڭنىڭ ھەققى بارمۇ؟ ناۋادا تەقدىرنىڭ ئالدىغا ئۆتۈپ كېتىدىغان بىر نەرسە بولىدىغان بولسا ئىدى، كۆز ئۆتۈپ كەتكەن بولاتتى. دادا، قىز دوستۇڭ بار ئوخشىمامدۇ؟ سەن سۆرىلىپ يۈرسەڭ يەنە كىم مېنىڭ لايىقى بولۇشنى خالىسۇن؟ سىلەرگە چىن كۆڭلۈمدىن مۇۋەپپەقىيەت تىلەيمەن. مەن يېنىمغا داجىپ بولغۇچە كەينىگە قارىغان پېتى كېلىپ مېنى ئۇرۇۋەتتى. بۈگۈن نېمە بولدىكىن؟ تېلېفونۇمنىڭ سىگنالى بەك ناچار. تازا ياخشى تارتمايۋاتىدۇ.
Memleketimizde suratga ilib besilgan nusxasılar qilib qolgan. Ammo shuncha odamlar aro milla tanha va milla tanha. Agar bu 3 bulon keng bulonliq 3 bulon bo'lganda, yuqoridagi tanglik yanada kuchga bo'lamdi. Qiyinchiliklar qahramonlarni yetishtirib chiqmaydi, balki qiyinchiliklarga uchraganda hammamizning qahramon tarafimiz namoyon bo'ladi. Tuzaqdan qo'rqqan qush acha yog'ochga qo'nmas. Nimani bo'lmasin rostga qilish kerak. Siz vaqt va zehningizni ayamasangizlar, bu eshiklar ochilmay qolmaydi. Yasin turibla qoldi. Ondan ko'nglida rost-yolg'on aralashib ketgan gapdan birini qildi. Fosfor ko'yganda qandoq yolqin chiqardi? U yoqqa tortsangiz harva so'nadi, bu yoqqa tortsangiz o'kis o'ladi. Vicdanınız bilan yozgan bu she'ringizdan bekla suyundim. Undaq erkaklar haqida azlab ketdi. Bu yer biz turayotgan egizdaqqa aylangan. Hijab ta'liying barchumi sening? Hey, to'yingda o'zing qo'ldosh bo'lmanjimi? Mehmon yoki ko'rurman sifatida kelsa, tizimtishqa yana ayrim tizimtish ulanishini qo'shsaq bo'ladi. Hamma o'quvchi uni hurmatlaydi. Paragvay va yaqin atrofdagi davlatlarda qo'llanadi. O'ylasam, dunyoda insonlar aro yaxshilardan qolg'usidir yaxshi nom. Ham bunchalik farqni bilolmaguchining to'g'ri gumoni bilan xato gumonining orasidami farq yo'q. Oyim bo'lsa, deb so'zlaydi, yig'laydi. Uningdan sirt, men sendan bu savolning javobini so'raganim yo'q. Bu tanlama haqiqiy yiltizga ega emas. Bizmi dunyoda maydimizni ko'rib yuradigan bo'lamiz, dedi Husayn apandi hayajon bilan. Dedi bovam faxrlangan holda. Shundoq obdan bir do'konning qishida nimishqa bundoq bir do'kon bo'ladi deyman. Otish bilan Payzavotdagi yer tavrashda oila ziyonga uchirdi. O'qishga arzigudek bir nima yoz yoki yozishga arzigudek bir ish qil. U Gorkiyga zan silib qargandan keyin kulib qo'ydi. Şoňa okurmanlarynyň bu nuktany togry düşünüşini ümit qilaman. Şahmat oynaydiganlar barmı ya? Ağzı ko'ygan qetiqni po'ylab ichar. Televizor qo'ygan ikizlikmi muvofiq bo'lish kerak. Odam kuchi boyligi korxonaning eng muhim boyligi. Rahbarlik keyingi qitimliq saylam uchun emas, balki keyingi avlodlar uchundir. Tafsilotiga qiziqsangiz, blogimga marhamat. Yaqin kelganda gap qilinglar, qizilgul chayini damlab saqlab turaman. E'tiqod bo'lish, intilish bo'lish, g'oya bo'lish, kasb bo'lish kerak. Mazmun deganimiz shu shay'ning shu voqea hodisasining o'zini shakllantirgan ichki omillarning yig'indisidan iborat. Bu chog'da Gulshan to'satdan oshxonada paydo bo'lib, uni qo'rindirib qo'ydi. O'zingni to'ymagan holda uzoqdan uzoq xayollarga g'arq bo'lasan. Mavu adash nima deydi endi? Butkul jamiyat safarbarlikka kelib, meyib ballarni qutqizishi va yordam berish kerak. Odam kuchi boyligi korxonaning eng muhim boyligi. Hayon manga bo'lsin, ziyon sana bo'lsin. Lekin to'y bo'lgan ekan, sovg'a olmay bo'lmaydi. Endi bu o'g'illarimizni ep qolsalar, dedi. Ular, men avval o'tib olay, men avval o'taman, deb talishib usishibdi. Daryoni to'sqili bular, el eg'zini to'sqili bo'lmas. Ey Allah, sendinla yordam so'raymiz. Manga hamma ish 5 barmoqdek oydin bo'ldi. Men tanaffusda do'stlarim bilan to'p o'ynashga eng amroq. Suyuqlantirilgan neft gazi punkitida
چوڭ كىچىكلىكى ئوخشىمايدىغان گاز توڭلىرى بار. خۇپتەمنى ئوقۇپ بولۇپ قۇرۇق گەپ ساتماي ئامان بار تېز ئۇخلاش لازىم. تۆگىلەر يېڭى ئۆلتۈرۈلگەن چىش تۆگىگە قاراپ قاتتىق غازابلانغان. دارۋىن ھەر خىل ھاشاراتلارنى تۇتۇپ كېلىپ قايتا كۆزىتىدۇ، سېلىشتۇرىدۇ، ئاخىرى بۇنىڭدىكى سىرنى تاپىدۇ. باراڭ ئېگىز بولغاچقا ئۇ ھەر قانچە سەكرىسىمۇ قولىدا يەتمەپتۇ. ساتىراش دەپ جاۋاب بېرىپتۇ گۆدەك ئەپەندىم. نۇر خىيالدا رۇسلوف بىلەن ئۇزاق سۆزلەشتى. ئۇنىڭ بىلەن قىلىشقان سۆزلىرىنى ئىچىدە تەكرارلىدى. دەل شۇ چاغدا قوتۇندىكى قوي سوزۇپ مەرىدى. ئۇ چاغلاردا شارائىت ناچار ئىدى. ھازىر ئۇنىڭغا ئوخشىمايدۇ. ئاي شارىدىن ئېلىپ كېلىنگەن توپا-توزانغا كۆچۈرۈلگەن لەشلەر ئىنتايىن يۇمران ھەم ياپيېشىل ئۆسۈشكە باشلىغان. مانا مۇشۇ كەمگىچە نۇرغۇن ھەدىلىرىم بولدى. ئويغىنىشتىن، سىلكىنىشتىن، چەك-چېگرانى ئېنىق قىلىشتىن دەرس سۆزلەپ، يېزىپ، كېچۈرۈپ تۇرۇۋاتىدۇ. ئاتىلار سۆزى ئەقىلنىڭ كۆزى. بۇ سائەتلىك دەرس ئاخىرى چىققان چاغدا مەن بالىلارغا بىر تەكلىپ بەردىم. مەڭگۈلۈك مۇھەببەت چېچەكلىرىدىن خۇش قۇچاق ئاچىدۇ سۆيۈملۈك تاڭلار. يېزىشتىن بۇرۇن كېچىپ ئۆتكەن نۇرغۇن ئىشلارنى يازماقچى بولدى. ئالىمجان تەتقىق قىلىپ ياساپ چىققان بۇ ماتورغا ھاۋا ئېنېرگىيە قىلىنىدۇ. يازغۇچى نۇرروزى ۋاپات بوپتۇ. بالا كەلسە قۇش كەپتۇ، ئامەت كەلسە تاغ كەپتۇ. مۇخبىر، ژۇرنالىست، فوتوگراف، گېزىتچى، لايىھىلىگۈچى. ھېلىمۇ جانسىزغا ئوخشايدۇ تېنىڭ، شۇڭا يوقمۇ ئانچە ئۆلۈمدىن غېمىڭ. ماشاللا، ئوماق قىزىمىزغا مۇبارەك بولسۇن. بۇنىڭدىن كېيىن تېخىمۇ كۆپ نەتىجىلەرنى قازىنىشقا نېسىپ قىلسۇن. ئەگەر مۇشۇلارنى ئەمەلگە ئاشۇرالىسىڭىز، چوقۇم ئىجادچانلىققا ئىگە ئادەم بولالايسىز. بۇرۇن چوڭ بىر ئورمانلىقتا ناھايىتى ۋەھشىي، يىرتقۇچ بىر يولۋاس ئۆتكەن ئىكەن. ئابدۇقادىر داموللا مەرىپەتپەرۋەر، تەرەققىيپەرۋەر بىر زات ئىدى. ياپونىيەنىڭ سابىق باش ۋەزىرى شىنزو ئابېنىڭ سايقىشىغا ئۇچراپ ئۆلتۈرۈلۈشى ئۇيغۇرلارنى قايغۇغا چۆمدۈردى. ئالاقىدار تارماقلار كۆپ قېتىم مانېۋىر ئۆتكۈزدى. لېكىن ئاپامنىڭ شۇنداق دېسىمۇ قوشۇلغانلىقىنى مەن بىلىپ بولغان ئىدىم. ھىندىستاننىڭ ئافغانىستانغا ئەسكەر كىرگۈزۈشتىكى مەقسىتى نېمە؟ مېنىڭ ئۈچۈن ئۇ ھەممىدىن ئۈستۈن ئىدى. ئۇلار يەنە دائىم ئۇچۇر قىلىشىپ، سىردىشىپ تۇردى. ئاكسىيە بازىرى دۆلىتىمىزنىڭ ئىقتىسادىدا بارغانسېرى مۇھىم رول ئويناۋاتىدۇ. ئۇ گۈلشەننى ھەر كۆرگەندە بىرەر كۆز زىناسى قىلاتتى. دۈشمىنىم كىچىك دەپ بىخۇد بولما، ئۇنىڭدىن نېمىشقا قورقىمەن دەپ چوڭ سۆزلىمە. مەن توردىن نىشان تىكلەشكە ئائىت بىر قىسىم ماتېرىياللارنى تېپىپ ئوقۇپ چىقتىم. مەن تۇمشۇقۇمنى ئۇشلاپ، ئۇنىڭغا يىراقتىن بىر سۆيۈش ھەدىيە قىلىۋېتىپ چىقىپ كەتتىم. بېخىل دېگەن گەپنىڭ تېگىدە گەپ بارلىقىنى ھېچكىممۇ خىيالىغا كەلتۈرەلمەيتتى. گاھىدا يۈز قىسمىڭدا، گاھىدا بويۇن ياكى بىلەكلىرىڭدە تاياق ئىزلىرى پەيدا بولۇپ قالاتتى. يۇقىرى بېسىم دېگىنىڭىز قان بېسىممۇ ياكى؟ تۆگە سىلكىنسە 10 ئېشەككە يۈك چىقار. ئاپلا، يامان بوپتۇ. ئاي قۇدۇقنىڭ ئىچىگە چۈشۈپ كېتىپتۇ. ئەتە ئەتىگەنلىك چاينى بولسۇن بىزنىڭكىدىن ئىچىپ يولغا چىقسۇن. بىر تۈركۈم ئىلمىي تەرەققىياتقا كاپالەتلىك قىلىپ، ئۇنى ئىلگىرى سۈرىدىغان تۈزۈلمە بەرپا قىلدى. ئىككىنچى ۋەقە شۇنىڭدىن بىر يىل كېيىن ئىدى. ئىككىسىنىڭ ئوخشىمىغان رايوندىكى بۇلۇڭ پەرقى ئوخشىمايدۇ. سىزنىڭ يەنە ئىشەنگۈڭىز كەلمەيدۇ. پەرۋىش قىلمىغان مۇھەببەتنىڭ ئۆمرى چەكلىك بولىدۇ. قورقىمەن ساڭا يېقىن تۇرۇپ قېلىشتىن، شادلىقىمدىن تىترەپ كېتىشتىن. ھەممە تانىلار سىلەرگە رەھمەت ئېيتىپ، ئوتلۇق سالىمىنى يوللىدى. ئەتىسى مەن قەتئىي كېتىمەن دەپ تۇرۇۋالدىم.
Рәхмәт, ukam. Жапа тартқызған болдың. ئۇ كىچىكىدىنلا ياخشى مېۋە كۆرسە ئاپىسىغا ياكى ئۇكىسىغا بېرىشكە ئادەتلەنگەن. ئۆزۈمنىڭ ئۇلارغا نەقەدەر ئوخشايدىغانلىقىمنى ھېس قىلدىم. Tili şeker, dili zahar. ئاساسلىقى پۇتبول ئويناش بالىلارنىڭ جىسمانىي ۋە ئەقلىي راۋاجلىنىشىغا، شۇنداقلا ئىجتىمائىي مۇناسىۋەتلەرنى ياخشىلىشىغا ياردەم بېرىدۇ. Lekin hech kim ochiq pozitsiya bildirmadi. Achchiq sovuq bilan qursaq ochligi jonimni qiynamoqda. Şəhərdə qatnaş to'silib qoptu. Ayollarni aziz ko'rish va ulug'lash ideyasi butun jamiyat a'zolarining o'rtaq e'tiqodiga aylangan edi. Odamning hayoti nihoyat qisqa. Bola yig'lab cho'ng bo'lar, qappoq sanqilishib. Har kim ehtiyojiga qarab iste'mol qiladi. Sen ko'k taqashgan tog', to'lqinliq dengiz okean. Həbbəlli, hamma odam bir tarafga mansa, yer shari o'rlib ketmamdu. Kech kuziga yaqinlashimi havo issiq tepkidan yonmagan edi. Vatan sen uchun jenim pida. Apam meni boshlab yana boshqa tor punktlarni ziyorat qildirdi. O'qigan uzar, o'qimagan to'zar. Qushmu dalsiz ucholmaydi, quruq tag'ar o'ri turmaydi. Azroq bir nima yevilib mansla. Odam bilan odam o'ttirsidagi munosabat bek murakkab. Vatanparvarlik, Abduxoliq Uyg'ur she'rlarining markaziy temasi. Sizlarni kuldirlatish o'yim yo'q. Qayerga berishidan qat'iy nazar vataniga sodiq bo'ladi. Abdur vafot bo'lib, 30 yildan keyin nashr huquqi oxirlashadi. Bizning yenik va ig'ir sanoat korxonalarimiz bormi? Yaratishni men yaratdim, yaralmishing o'zingdan. O'zini qochirgan jup-jup ko'zlar xuddi kechirimga erishgandek yana taraf-tarafdan qaytib kelishdi. Men ko'zim qiymagan holda to'rdan tushdim. Biroq ko'nglim bu yangi to'r dunyosida qoldi. U kishilarning samimiyatiga va jamiyatning omonligiga ishonadi. Odam jafoliq ishlaganga, izchil turda qattiq tirishqanga o'lib qolmaydi. Marhumning yotgan yerini nurlar ichida qag'ay. Uningmi vaqti keladi. Egimiz har narsani jipti bilan yaratibdikan. Arslondek kuching bo'lsin, tayg'andek ho'shing. Ba'zilar tiliqib kulib, bu ishni chaqchaqqa aylantiradi. Biz sinfda dars o'qiymiz, maydonda o'yin o'ynaymiz. Qafasga yaqin kelib, qo'lni shaplaqlab, kaptarni urkitdi. Amaliyotda fillar biz insonlar anglayolmaydigan ovozlar bilan aloqa qila oladi. Asli Uyg'urlar qaqqa qaratib ko'chada yemak yeyishni ig'ir oladi. Avval tushan, andin ishon degan emasmi donolarimiz? Nurg'un yoshlar klimat va energiya masalalariga aktiv qatnashishga boshladi. Xili uzundan keyin boshqalarning ovozi anglandi. Mening ularga o'sha baxtli yashayotganlarga ichinғым keladi. Atrof jimjit. Behuda ish qilibdiman. U sarang bo'rikan deb o'ylandim. Uy oldida onam to'lab jahon titratdi. Qo'g'inliqqa o'g'ri kirsa, ham pishiqini tanlamas. Axborot vositalari qachon borliqqa kelgan? Ba'zilari deraza chekib, birovlari eshik qiqib, uni oromida normal yashag'ili qo'ymaydi. Ishlab chiqarish ahvoli dehqonchilik bo'lsa, hukumatning yordam puliga tayanadi. Muallimlar o'quvchilarning hammasini silining to'gi do'ngdagi qo'noqlarining beshini uzdirishga ilib ketdi.
Ağammı onu qorqutib qo'yish uchunla urgan, lekin u o'lib qolgan. Odam o'zining ehtiyojlarini deyish ham qondirish orqali o'z mavjudligini his qildi. To'ylar muborak, bo'ytaq ozlabdi ina. Kapitan, bu so'zlarimni marshalga yetkazing. U yana Tayvan xalqini o'rnidan dast turib, botirlik bilan o'z erkinligini qo'g'dashga chaqiriq qildi. Podshoh odil, xalqi qoyil. İşiltىدىغان چاغدا كېسىپ ئاجرىتىشقا توغرا كېلەتتى. Tush ko'rayotgandek bir xil hissiyot bilan faxrlanish, suyunish hissiyotiga cho'misiz. Qosimning dadisi bizga hikoya aytib berdi. Yazg'uchi bo'lmoq tez. Avtori Zordun Sabir. Puxta ishdan kavak chiqmas, yakki qo'ldan chavak. To'r beti shundoq ko'rkam, chiroyli edi. Yuqori darajalik diplomat ogohlantirib, Jungo'ning nopus ko'lamini asta-chon tutish kerak dedi. Əmgəkçilərinin iş haqqını tutub qilishqa yoki sababsiz kechiktirishga yo'l qo'yilmaydi. Yaxshi turganingizni ko'rib xush bo'ldik. Davomli omon bo'ling. Yaxshi narsalar bo'lsa har zamon tavsiya qilib turasiz. Shu kechidagi qirg'inchilikda shahar xalqining yarmi degudek halok bo'ldi. Mashina akirganda g'uljidan uni haydaydigan shofir tepilmadi. Bir qitimmi utturmay, yengishning ta'mi uncha shirin emas. Ko'ngli yerim bo'lgan kun tug'di, kun bo'yi g'amkin yuradigan bo'lib qopti. Oilaning go'zalligi uning umid qilganligida. Koni uylar odatda nimkash uy debmi atildi. Donliq markali mahsulotlar iste'molchilarning nazarida nihoyatda cho'ng martabaga ega. U qisqa muddat komandirovkaga chiqib ketdi. Yarim kunda 1000 qur kod yozibdiman. Har qanday narsaning yaxshi va yomon tarafi har vaqt tengli mavjud bo'lib turadi. Banker, buxgalter, kassir, analizchi, maslahatchi. Shuning bilan ichkarida ro'shan sistem paydo bo'ldi. Qozonga nima solsa, cho'michga shu chiqadi. Anang rahmeti bilan uni o'ylab qo'ysak degan o'yda qiz so'rab atlamagan bosuğu davom qilmadi. Dam ilish ajab ishtik tugab ketdi desa. Rayman geometriya asosidagi farazlarni bo'shliq tushunchasiga kengaytib, geometriyaning yana bir keng sohasini yaratgan. Vatanga qaytgandan keyin menga eng qisqa tuyulgan vaqt bo'ldi. Toluqsiz o'rta maktabda so'zlangan har xil pishonlarmu muqim aylanish o'qiga ega jismlarga tava. Hammala soha, bo'libmi ximiya sanoati yuksak taraqqiy qilgan. O'zini izlash bosug'isida. Amchak rakini paydo qilg'uchi omillar qaysi? Nevrim bulungan gap so'zlarning taktiga yetolmay, ang-tangliq ilkida ko'zlarini chimildatdi. O'ng qo'lim, so'ng qo'lim, ikkilisi o'z qo'lim. Eshakka oltin egar to'qilsimi, yanada eshak. Dunyoni, manfaatni deb qon qarindoshlik, dindoshlik, vatandoshlik, yurtdoshlik rishtini buzadigan. Ya'ni gorizontal kuch so'ramni ilgarilatadi. Vertikal kuch so'ramni yuqoriga ko'taradi. Hasan Husan bir xil havorayi bilan munosabatlik hodisa. Qolgan kasbiy darslarda bo'lsa, vektorlar unchavala ko'p ishlatilmaydi. O'tmishni unutish osiylikdan derak berdi. Bir kichik milichmal do'konning o'rtida cho'ng tipdagi bir talla bozori ochilibdi. Voy, bek kulisizg'u. Mehmon oldida oila a'zolaringizdan birlarini dushkanlab yoki ayblab va yoki qattiq so'zlarni qilib solmang.
Lavalатqa əxlətning ishi təkəbbürlük axmaqның. Nəpsi yo'q sultan bo'lmas, yoqasi yo'q chapon. Siz bilan tansa o'ynaganda esimda bek qoptikansiz. Soat qanchada ko'rishimiz? Bu şəhərnin ommaviy qatnash sistemasi və tömür yol sistemasi intayin tərəqqi qilgan. Shuning bilan oliy maktab o'qishi uchun radio elektronika kasbini tanladim. Dadam mazarga shayx, men tayyorga. Bilki cho'ng birni yengar, bilimi cho'ng mingni yengar. Ular pomdaqlashib yurib tanglar ko'liga tushib ketdi. Meyda ağrıtqan aş emas, ko'ngil ağrıtqan do'st. Mendek tishingizni tishlab o'tayvering. Ishlarni bek ko'p o'ylab ketmang. U kunda din deb qaralmagan narsa, bugun bu dinimizdan emas. Yo'qotсаң шум niyat olvostlarni, ko'krar qaytadan chaylangan gulzor. Qarang'u tushay davatıdı, qo'ng'idek birər joy tapmasaq tıxı bo'lmaydi. Bugun nim bo'ldikin beshim og'ribni turdi. Eng qiyin vaqtlarimizda kuchimizning yetishicha ularga yordam qildik. O'zingdan yuqori qarab fikr qil, o'zingdan tuvan qarab shukr qil. Ular turib bir top to'shqon qaylansa, turib bir top qo'zi siyoqqa o'zgaradi. Menga qilgan yordamingizga ko'p rahmat. Mushu bir she'r xeli yomon emaskan. U g'ojamni cho'ng bir zalga boshlab kirdi. Hammadan ko'nglim sovib ketdi. Po'lat to'mirlar uningga tekkan hamon gazga aylanib ketadi. İkki tizingni quchoqlab turgan bileklaringda mag'dirsiz yotgan beshingni asta ko'taratding. Lutfulla kichkidan tartibla hikoya cho'chak anglashga amroq edi. Tok qalamni ishlatganda odam badanidan o'tadigan tok 25 milliamper bo'ladi. Andin ular bu rəxtlərinin rəng nusxalarini taza tərifləb beribdi. Yaralanmagan bir qancha yetim bola uningga qon bersa bo'ldikin. O'ch ko'rsang o'chak ishidu, tor yerda tira dishidu. Rasmda ko'rsatilganday so'qol qo'yamiz. Ustozning kutib turganiga ko'p tashakkur. Sen o'zingni men bilan ufuqdagi nur chechilib turgan rangdor bo'shliqda emas, kulpat bo'shliqida ko'rsin. Kambag'al gapdan go'shtga amroq. Xotini bilan bu qizni selishtirganda, xotini yanada chiroyli edi. U Yosinni chuqur masxar qiladi. Barda poldirong, yo'qda qarab o'ltiring. Ish qilganda ikkilanib bir qarorga kelolmaydigan odamning bir ishni vujudga chiqarmog'i tez. Sizning vazifangiz bo'lsa, muallimga yordamlashib, mushu imtihon qog'ozlarini tekshirish. Gap yurakda, hamma gap yurakda. Bug'doy nening bo'lmasa, bug'doy so'zing yo'qmidi? O'g'illarimi bo'sh kelmabdi. Ba'zi kunlari bila topshiriq ishlaydiq. Eri jimjit holda beshini tuvanga soldi. Qattiq achchig'i kelgan dehqon qo'lidagi qamchisi bilan eshakni toza sovutibdi. Axloqliq, yaxshi odamlar maxluqotlarning eng yaxshisidir. Adolatsiz odamlar maxluqotlarning eng nacharidir. Ishonamizki, muallim shirkatining orzusi jazman amalga oshqusi. U hayot lazzati bilan qayta uchrashdi. Atsa deganda u kecha ishlab bitirgan viviskini ko'tarib do'konga keldi. Ichki urush portlamdi qandaq. Ko'ngil go'yo shisha, uni bek asra sunib ketmisin.
Yana biri iqtisodiy yordam puli. Bir shanba kuni saharda uyga telefon qildim. Uy bezagi uchun tomga asosliq pulum o'sadi. Mərhum sənətkarımızdan ayrılğalı 2 yil bo'lay depdi. Tursunjon bilan bir mavsumdan keyin uchrashdim. Bu maqolani o'qisangiz o'zingizning qaysi mizojda ekanligingizga osonla hukm qila olasiz. Bu tushum, bu faqat tushum, deb qalay. Do'stlari bilan ilm, yangiliklar ustida talashish qanday qiziqarli, ha? Har bir ish ustida o'ylanganda ko'p taraflama izlanish kerak edi. Jafo tortmoqcha halovat yo'q. Vaqt atqan o'q, vaqt uchqanda ko'tar. Bu tajribaga kichik elektromotor, ishik qo'ng'irqi, lampochka va uvilg'ich lozim bo'ladi. E'tirof qilmay turolmaymizki, ko'chma uskunalar, aqliy telefonlar turmushimizga yangilik qilib keldi. Shundoq obdan bir do'konning qishida nemishqa bundoq bir do'kon bo'ladi deyman. Och ko'z to'ymas, bexil biymas. Agar men bu yerda bo'lgan bo'lsam, jazman bu yo'lni mangan bo'lardim. Qavoqxonada yurgan odamning kitobxonani yoza olishi mumkinmi? Albatta mumkin emas. Ya'ni gorizontal kuch so'ramni ilgarilatadi, vertikal kuch so'ramni yuqoriga ko'taradi. Uning deyishicha, bu yerda hurmatga sazogar mehmonlarni mehmonxonada yotqizish nihoyatda ayb hisoblanarmish. Egilgan boshni qilich kesmas. Bir kuni mushkum og'rib qoldi. Dadam uni mol doktorxonasiga olib bordi. Asli planim bo'yicha kuzda Urumchiga qaytdim. U Gorkiyga zan silib qaragandan keyin kulib qo'ydi. Dadisi o'stanga suvga chiqsa, chelakning qulqiga esilib billa chiqadi. Hamma odamning dardi bor. Dangliq kishilarmi buningdan mustasno emas. Bog'chalarda kelgusi avlodlarimizni buzadigan jup-jup hayosizlar to'la. Undoq bo'lib ketdi, bundoq bo'lib ketdi deb qarab turishning hech bir qiymati yo'q. Qisqasi bu kishi sana pul topadigan yo'lni o'rgatmoqchi. Mudirning cho'ng ko'zlari qisilib, chiroyi sal ochilgandek bo'ldi. Bizning maktabdagi 6-yillikda o'qiydigan bir bolaning puti sinib ketibdi. Oldida qo'l qisishar, orqada tosh etishar. Gap yurakda, hamma gap yurakda. U bek pardoz qilib ketmasimi, haqiqatan chiroyli juvon edi. Qizchaq so'si ranglik bargini uzib naqsha etibdi va qo'rchoqlarni joyiga opirvat, debdi. U yana gachaga o'xshash jimib ketdi. Sal oraliq saqlab, normal munosabat saqlang. Bu nima uchunlarni bilib olish uchun ilm-fanni suyishimiz, mang ishlatishga mahir bo'lishimiz kerak. Bu ayolni qutqizib olayli. Suvni bek yaxshi uzman. Xotirjam bo'slar. Har qancha qilibmi avtobusga chiqara olmadim. Qish fasli asal arisining birdan bir qisqa aram ilish mezgili. Gulshan chiroyini o'ngchaytib, ko'ziga yosh oldi. Qarshi fikrda bo'lsang bo'ldi, ammo haqorat qilsang bo'lmaydi. U yerdan qo'shishib, rosa mangduq tosh yo'lda. Eng uzun ichki quruqlik daryosi Sir daryosi, undan qolsa Ammo daryosi. Qapqara yirik soqollari orasidagi oppoq tishlarini yaltiritib, tiliqib kuldi. Inson qahrlik bo'lsa, aqldan ozadi. Banda o'ziga ortiqcha bir ibodat yukini ortib olgan.
ئاۋۇ ئۇدۇلىمىزدا ئولتۇرغان ئىككىيلەن بىزدىن كۆزلىرىنى ئۈزمەي قاراپ تۇرغىلى خېلى ئۇزۇن بولدى. يايلار بېشى غېنى ئوغرىنىڭ ئىسمىنى ئاڭلاپ ئالاقىزادە بولدى. چۈنكى ئۇلارنىڭ ئۆمرى بىكار كەتمىدى. قىيىن زارلىق ھەر كۈنى كۈن پېتىپ، ئۇپۇق شەپەق قىزىللىقىغا چۆمۈلگەندە جانلىنىپ كېتەتتى. ئاشقا تەييار، ئىشقا ھەييار. ئەستەغپۇرۇللا، ھېلىقى ئىشنى ئۇنتۇپتىمەن ئەمەسمۇ. روھلىنىپ كېتىمەن گاھى بىلەكچە، سىز كەبى تورداشلار ئىلھام بەرگەندە. بىردە راست، بىردە يالغان سۆزلەپ ياشايدىكەنمىز، ئاخىر كېلىدىغان يېرىمىز مۇشۇكەنغۇ. زۇلمەت قوينىدىكى دۇنيا قۇياشنىڭ كۈلۈپ قارىشىغا ئىنتىزار بولۇۋاتىدۇ. بىراق بىز 2 رومكىدىن ئىچىشكەندىن كېيىن ئىبراھىم مېنى ناخشىغا زورلىدى. قاغىنىڭ ئاغزىدىكى كۆچنى كۆرۈپ، تۈلكىنىڭ شۆلگەيلىرى ئېقىپ كېتىپتۇ. ھەممە ئىش نىيەتكە بېقىپ بولىدۇ. بۇرۇننىڭ بۇرنىسىدا ئەرەن ئىسىملىك بىر بالا بولغان ئىكەن. ياپونىيەگە 1 ھەپتىلىك خىزمەت بىلەن باردىم. تەپەككۇر قىلىش ئىسلام پەرزلىرىنىڭ بىرىدۇر. ياپونىيە باش ۋەزىرى ئاران 3 ئاي ۋەزىپە ئۆتەپلا ئىستېپا بەردى. ئەمدى ئېگىزلىك ئۆلچەشكە دائىر بىر قانچە مەسىلىنى كۆرۈپ ئۆتەيلى. ئۇنىڭ غۇلجا شەھىرىنىڭ قازانچى مەھەللىسىدە ئالمىلىق بېغى بار. بىلىكى چوڭ بىرنى يېڭەر، بىلىمى چوڭ مىڭنى يېڭەر. سەن بۇ نەرسىنى نەگە كەتمەكچى بولۇۋاتىسەن؟ خېتىڭىزنى كىم ئوقۇپتۇ؟ دەپتۇ ھېلىقى ئادەم تېرىكىپ. تەن ساقلىق، پادىشاھلىق. كۈچلەرنى قوشۇش پاراللېل 4 تەرەپلىك قائىدىسىگە بويسۇنىدۇ. بۈگۈن ھەممەيلەن بازارغا باردۇق. دادام ماڭا ئوقۇش قوراللىرى ئېلىپ بەردى. بۇ چاغدا ئۆيدىكىلەرنىڭ ھەممىسى قاقاقلاپ كۈلۈشۈپ كەتتى. سىلەر ئىزدىگەن ئالتۇن يامبۇ ئەنە شاختا تۇرۇپتۇ. پۇرسەت تىرىشچان، جاسارەتلىك كىشىلەرگە مەنسۇپ. شۇڭا مەن بۇ ھۆكۈمىتىمگە ئوبدان ۋە تامام دەپ نام بەردىم. دۇنيا، بۇ ئوڭۇمنى كۆرۈشكە مەيلىم يوق. تەنتەربىيە خەۋەرلىرى دەمسىز، پەن تېخنىكا كۆرگەزمىسى دەمسىز، ئىشقىلىپ نېمە كېرەك بولسا شۇ تېپىلىدىكەن. يەنە ئۇزاقتىن بېرى يىغىپ كەلگەن 50 يۈەن پۇلۇمنى مۇئەللىمگە تەڭلىدىم. ھېلىقى ئانا بۆرە كۈچۈكلىرىنى قوغداپ قېلىش ئۈچۈن قۇم دۆۋىسىگە يامىشىپتۇ. قەلب كۆزۈڭنى مال دۇنيا توسۇۋالسىلا، سەن باشقىلارنى كۆرمەي ئۆزۈڭنىلا كۆرىدىغان بولۇپ قالىسەن. سېغىنسام كىشىلەرگە كۆرۈنمەي پات-پات يوقلاپ تۇرىمەن. ياخشىنى ماختىساڭ يارىشىدۇ، ياماننى ماختىساڭ ئادىشىدۇ. ئۇ ئۆز نەزىرىدە مېنى ھۆكۈمەت ئىزدەپ يۈرىدۇ دەپ ئويلايتتى. لاتارىيە چىققاندەكلا خوش بولۇپ كەتتۇق. چۈشمەي دېسەم خېلى ئۇزۇن بوپتىكەن سېنى كۆرمىگىلى. مەن بىر ئوقۇغۇچى. سىزنىڭ سۈرىتىڭىزنى تارتىپ تام گېزىتىمىزگە چىقارماقچى ئىدىم. ئۇنىڭغا سىلەردىن پۇل ئالمايمىز دەپ جاۋاب بېرىپتۇ. ئۇ جىمجىت ھالدا مېنىڭ گېپىمنى ئاڭلايدۇ، تېخى پات-پات بېشىنى مىدىرلىتىپ ماختاپ قويىدۇ. مۇسۇلمانلار ئۈچۈن شەرىئەتكە ئۇيغۇن چىقىش يولى نۇرغۇن. ئەجىر قىلسا شۇنىڭغا لايىق نەتىجە چىقىدىكەن. داڭلىق تەبىئىي مەنزىرىلىك جايلارنىڭ ھەممىسى گۈزەل. مەن سەن بىلەن مەڭگۈ پەخىرلىنىمەن. ئېغىزىمنى ئاچساملا قاملاشمىغان بىر نەرسە دەپ سېلىشتىن ئەنسىرەپ جىم ئولتۇردۇم. قۇرۇق گەپنى بەك جىققا ئارىلاشتۇرۇۋېتىپتۇ. باي تالقان يېگەندە يامغۇر ياغار، كەمبەغەل تالقان يېگەندە بوران چىقار. بالىلار تەبەسسۇمنى ئاتا-ئانىسىدىن ئۆگىنىدۇ. موللىنىڭ قارنى بەشتۇر، بىرى ھەمىشە بوشتۇر. پادىشاھىڭلار قارىماققا جەسۇر كۆرۈنسىمۇ، كۆزلىرىدىن ئىرادىسىزلىكى، پاراسەتسىزلىكى چىقىپ تۇرىدىكەن.
Ular sening haqiqiy maqsadingni bilmay qoladi. Kesel saqayg'usi kelsa, teyip o'zi kelar. İki qırğaqqa latqılar uçup chiqmoqda, odamlar varqirashmoqda. ھۇرۇنلۇققا، قائىدىسىزلىككە، بىلىمسىزلىككە تەلەپنى تۆۋەن قويغان، باشقۇرمىغان مەكتەپ سەۋەبچىمۇ ياكى يايلاپ ئوقۇپ يۈرگەن ئوقۇغۇچىمۇ؟ توك زەنجىرىدىكى زاپچاسلارنى پاياتلاش ئۈچۈن داغمان ئىشلىتىمىز. بۇ مازار نەزەرخان خوجامنىڭ ئاتا-بوۋىلىرىنىڭ مازىرى. قەيەردىن كەلگەن نوچىسەن؟ يۈرىكىڭنى قاپتاق قىلىپ مەن بىلەن ئېلىشماقچىمۇ سەن؟ جەننەت ئاناڭنىڭ ئايىغى ئاستىدا. ھەسرىتىڭ قالدى شۇنچە جىمجىت، بىر چاغدا ئايرىلغانتۇق ئىككىمىز. دادىسى شۇ كۈنىلا بىر دەپتەر ياساپ، ھەرپلەرنى باشلاپ بەردى. قاتتىق قەغەز بىلەن كاناينى ئوراپ چاپلاپ بىر سەھنە ياسايمىز. دۇنيادا ئېغىزغا ئالسا سەت بولىدىغان، لېكىن يۈرەكتىن ياخشى كۆرىدىغان بىر سۆز بار. دەيدىغىنىم شۇكى، يار ۋەسلىگە يېتىش ئۈچۈن مۇھەببەتكە سادىق بولۇشتىن باشقا يەنە پەم-پاراسەت لازىمدۇر. ئۇ قىز ھازىر خەۋپ ئىچىدە، ئەتە 3 كۈن توشىدۇ. ۋەھشىي بۆرىلەر ئۇنىڭغا تاشلىنىدۇ. مەن ئوقۇتقۇچىم بىلەن كۆرۈشمەكچى بولۇپ مەكتەپكە كېتىپ بارغىنىمدا قادىر كىتاب ئالغىلى كىتابخانىغا كېتىۋاتاتتى. ئويلىماي سۆزلىسەڭ ئاغرىماي ئۆلىسەن. ياخشىلار كۆرسە نېمىگە بولسا چىلاپ كېلىدۇ، ياخشىلار كۆرمىسە باغلاپ قويسىمۇ تۇرمايدۇ. ئۇ ھازىرقى زامان فىزىكىسىنىڭ ئاتىسى دەپ تەرىپلىنىدۇ. پۇلۇڭغا ئىشەنگۈچە ئەقلىڭگە ئىشەن. قىش تۇغۇلغان بالىلارنىڭ تېنى ساغلام بولىدىكەن، سوغۇقتىن قورقمايدىكەن. يەنە كېلىپ سىزمۇ قىش تۇغۇلغانغۇ؟ بۈگۈن دادام بىلەن بىللە فوتو سۈرەت كۆرگەزمىسىگە باردىم. ئۇيغۇرلار ئىسلام دىنىغا ئېتىقاد قىلىدۇ. سەن تېخى ياشلىققا قەدەم قويمايلا تۇرمۇشنىڭ يۈكىنى زىممەڭگە ئالدىڭ. ئۆستەڭدىن قويۇق ھور كۆتۈرۈلۈپ، سۇ شارقىراپ ئاقماقتا. خىزمەت ئىشى بىلەن كاماندىروپكىغا چىقىپ كېتىپ، ئۇنى يوقلاپ بولالماي تولىمۇ خىجىل ئىدىم. 5 ياش ۋاقىتلىرىدا دادىسى يانچۇقىدىن بىر كومپاسنى چىقىرىپ، ئۇنىڭغا ئويناشقا بېرىپتۇ. ياش تۆككۈچە مۇش تۈز. لاتارىيە چىققاندەكلا خوش بولۇپ كەتتۇق. قىز باغقا كىرىپ بىر تال ئانار ئۈزۈپ چىقىپ سىققان ئىكەن، لىق بىر ئاققۇر شەربەت چىقىپتۇ. تاسما بەلباغ بىلەن پىچاقنى ئېلىۋېتىپ، ئامانقۇلنىڭ قوللىرى ئىختىيارسىز تىترەپ كەتتى. مانا ياز تۈگىدى، كۆڭۈللۈك كۈزمۇ ئاخىرلاشتى. توي-تۆكۈن، ئوغلاق، بەيگە پەسلى باشلاندى. ئۇ جازاغا، جاپاغا ئۆزىنى ئاتاپ قويغاندەك پەرۋاسىز، ناھەقچىلىققا ئاچچىق كۈلكىسى بىلەن جاۋاب قايتۇردى. ياۋروپادا توپ ئوينىسا نېمە دېگەن ياخشى بولاتتى، ھە؟ قۇملۇقنىڭ ئىچكىرىگە قارىغاندا قىرغاقلىرىدا بوران كۆپ چىقىدۇ. گۈلشەن ئەندىكىش ۋە ھاياجاندىن تىترەپ كەتتى. سەئۇدى ئەرەبىستان ۋاقىتلىق دائىمىي ئەزالىق ئورنىنى رەسمىي رەت قىلدى. ھەر مىللەت ئۆز خاسلىقى بىلەن قەدىرلىك. يوق كۆزۈمگە سۈرەي دېسەم مەن ئۇنى. ئۆزئارا پاراڭلاشقاندا ياخشى سۆزلەرنى تاللاپ قىلىش، قارشى تەرەپنى رەنجىتمەسلىك كېرەك. ئەتىگەندىن بېرى كومپيۇتېر ئالدىدا ئولتۇرۇپ، ھەجەپ چارچاپ كەتتىما؟ ئويۇنچۇقلارنى يىغىشتۇرۇپ ئۆيلەرنى رەتلىۋەتتۇق. شەكىلگە قاراش نۇقتىسى ئوخشاش بولغاچقا، 4 جاۋابنىڭ ھەممىسى توغرا بولىدۇ. ئادەملەرنى ھەممىدىنمۇ بەك جەلپ قىلىدىغىنى مەدداھلار سورۇنى ئىدى. خەلقىمىزنىڭ تەقدىرى ھەققىدە ئۇزاقتىن ئۇزاق ئويلارغا چۆكتۈم. بىراق مەن ئۆزۈمنى يوقىتىپ قويۇشنى خالىمايمەن. قورۇ ئالدىدىكى كەڭ يول بىلەن قىبلىگە 100 قەدەم ماڭسىلا خانلىق
مەدرىسىگە بارغىلى بولىدۇ. ئاۋازنى مانا مۇشۇنداق ئىشلار ئۈچۈن سەرپ ئېتىش نېمىدېگەن ياخشى. قاپاقنى پۇلغا ئالماي، باراڭنى پۇلغا ئاپتۇ. ئايالىمنىڭ ئىشىكنى جالاقلىتىپ ئېچىپ، ھاسىراپ ھۆمۈدەپ ئۆيگە كىرىشى دىققىتىمنى تارتتى. ئۇنىڭ دادىسى ئۇ يەردە بىر ئېلېكتىر سايمانلىرى زاۋۇتىغا ئىگىدارچىلىق قىلاتتى. بىرەر ئىشىڭىز بولسا ئۇچۇر قالدۇرۇپ قويۇڭ ياكى ئىشتىن چۈشكەندە تېلېفوندا پاراڭلاشساقمۇ بولىدۇ. بارلىق ياراشتۇرىدۇ، يوقلۇق تالاشتۇرىدۇ. ئاتلىق ساقچىنىڭ ئەتراپىغا بالىلار توپلىشىۋالغان بولۇپ، ئات ھەققىدە پاراڭغا چۈشۈپ كەتكەن ئىدى. ئۇلارنىڭ كىرىمىدىكى ئەمەلىي پۇل سوممىسى ئىنتايىن يۇقىرى. ئۇنىڭمۇ سىرتقا چىقىشقا رۇخسەت قىلىنمايتتى. Avtomobil sanoati ularni ishqa o'rinlashish fursati bilan ta'minladi. Bilimning yangi dunyosiga qadam qo'yish odamning yurak tarini chekmay qolmaydi. Kun bo'yi mukofot lo'nqisini ustidan tushirmabdi. يىغلىدى دەرەخلەرمۇ ياپرىقىدا، جۇدالىق يامرىغاچقا مىسلى قىيان. مەن كۆرىمەن تيەنشاننى ئۇنىڭدىن كۈمۈش چاچلىق، مەغرۇر، ئۇلۇغ، زەپەردەس. Vaqt oltindan qimmat. Hamma bola şərbət, purçaq, süt, meyvə, bolka qatarlıqlardan belgilik miqdarda yeydigan. Faqat yoshlikning tuyg'ularimda aks etgan yangicha bir ta'sirlarni qo'shimcha qilib qo'yish o'yida. Yaxshi usulni ko'proq bayqaganlar muvaffaqiyatga osonroq va ko'proq erishadi. O'laman desa, minib olay deydi. Vaqt bek qimmatlik. Şuna şart burilib, yan ko'chaga kirib ketdim. Tuproqsiz maysa yetildirish texnikasimi qaltis ekan. Qolgan kashfiyotlarni bir-birlab o'ttirg'a chiqarmoqchi. O'tkir әпәндім hayotida ba'zi xato siyosat tufayli bir qancha qatim turmaga tashlangan. U kuniga 3 vaqt tomoqni yeb, kechasi uxlab, bekorchilikda lag'aylab yurdi. It so'ngak yesa, ko'ti bilan kengishar. Eshakmu ba'zida hangraydi qattiq, uni el hech qachon demaydi naqsha. Doim aroq ichganda qon tomir tariyib, nafaslanish tashlashadi. O'rmonliq nihoyatda chiroyli tabiiy bog'cha. O'rmonliqda sayl qilish bek ko'ngillik va salomatligimizga foydali. Ata uyga qarab yo'l olaman. Hey, bolalikdagi do'stlarni qo'ymi segindim. Rengarang yova gullarni, uchib yurgan kepenak, hasal erlarni, yop-yeshil o'rmonlarni suratga tortaman. Uni o'z oldimizga qoldirsak, muvofiq bo'lmas. Do'stimning u so'zi meni angushta tepib olgandek xush qildi. Ming bir jafo mushaqqat tortib, qiya toshlardan o'tdi. Tabiatdagi har bir shay'i shoirga qaynoq hayajon ilkida boqdi. Qush osmonda uchsa, soyasi yerga tushar. G'ijjakchi, ravobchi, dapchi qatorliq sazondalar belgilangan o'rinda o'ltirdi. Bu bo'lakdagi tekstlar ashu eriqda o'qchib eqiyotgan suning bujg'ulariga o'xshaydi. Ular askar boshlab chiqishga mangdi. Bizga endi oldiga minish xatarlik. Bozorda 1000 kishi, ko'ngilda 1 kishi. Ogohlantiringizga ko'p rahmat. Saxta sifatsiz mahsulotlarni ayirmoq haqiqatdanmi mushkul bir ish bo'lib qoldi. Rahbarlarning ko'ziga sig'maydigan har qanday ishni qilmaslik. Aldırmayroq so'zlang. Xotirjam va texmi yaxshi baxtlik yashash nasib bo'lsin. Bevosita birib ko'rib yarab
qolsa alsang bo'ludi deydi. Nurg'un kashfiyotchilarning barliq kelishiga ana shundoq tush va xiyollar sababchi bo'lgan. Sana 20 yillik ömür ata qildim. Qisqa ko'rak juvsini kiyib belini po'la bilan bog'ladi. G'azabni o'zingdan yiroqlashtir. Bu bir semiz qo'z ekan-ku, meni yevolg'in, deb etilib kelayotgan o'xshamamsan? Uzun o'tmayla dadam bozordan qaytib keldi. Xizmatga bo'lgan qiziqish emgakdagi mukammallikka boshlaydi. Hozirgi sharoitda Uyg'urlar o'z millatining sifatini o'stirishi uchun qanday qilish kerak? Mehnat uningdagi rohat. Gulshan o'zini yomon demagan bilan uncha yuzi tuvan, yavash qiz emasdekmi qiladi. U shu so'zni deyish bilanla ko'zlaridan taramlab yosh quyildi. Bu bayqash bo'lmagan bo'lsa, biz osmonning nima uchun ko'k rangli bo'lganligini bilmagan bo'lardik. U amaliyotga yuzlandi. O'zini endi hech nima bo'lolmaysan deb keraksiz odamga chiqardi. Diqqat! Judun bo'lib temperatura tövənləydiganlığı to'g'risida jiddiy uqtirish. Ishni yaxshi bitirish uchun bilimlik bo'lish kerak. Yo'limizni topmasak ko'rdig'imiz bor tehi. Agar qasqon bo'lmasa, qozonni dimlab pishirsin bo'ladi. Ularni hargiz maktab sirtida qoldirishga bo'lmaydi. Bir amal qilish kerak. Mushuning o'zi pul topgandan qadrlik emasmi? Mening tilim mavjudligimning kapolati va himoyachisi. Men bugun og'rib qolganlik sababidan ishga borolmadim. Hammanglar tinchlaninglar, gapimga quloq solinglar. Hech nima bo'lmaydi. Doktor aytdi-ku, tug'ut vaqti 2-oyning oxiri to'shidi. Бәхет үйіңіздің çoğunluqı bilan emas, balki uyingizdan anglayotgan kulki ovozlarning tatliqligi bilandir. O'lgan ko'nglimni uningdan yoshirsam bo'lmaydi. Ketishni iltimos qildim. O'tik bilan top o'ynasi qandoq bo'ldi ekan? Mahallaning taraf-tarafga tutashgan teraklik yo'llaridan top-top bolalar maktab qarab kelmoqda. Dada, oblatning yuragi qetidan chiqib ketayli deb qoldi. Onun qo'l yondirganidan qattiq achchig'im keldi. Tursunjon bilan bir mavsumdan keyin uchrashdim. Hozirdan boshlab hammanglar bir haftadan almashib podsho bo'lsizlar. Shuning bilan kitob shu bo'yicha nashr qilindi. Mashina haydash ham bek savr talab qiladi. Ajoyib sapasiz shofirlar jiq. Chanqig'anga suv ber, muzlig'anga o't. Bu maqolam tungi nashrdan chiqqan soniga besildi. Qisqartirishga majbur bo'lgan bo'lsam-mu, hadoq chiqdi. Yaxshi ko'rishning o'zi texi sabab, natija emas. Ishlarning kulminatsiyasi chiqili turdi-ku. Şuna bu merkezdaş çemberler Newton halqalari deb ataldi. Assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshi ko'ryapsizmi? To'g'ri deb qarasangiz, bilet tashlasangiz bo'ladi. Uning yaqinliq sayrashlarini anglaganmiding? Serin gulning xush biroqlari har yonga tarab, odamga xush kayfiyat va huzur bag'ishlaydi. Saroyvan sarosimga tushib titirgan holda tez cho'kdi. Tazga mansab tegsa, kallada ot chapar. Ko'ngil ko'ngildan suv ichar. Lekin Olimjonning tashabbusi bilan bu film tarqitilmadi. Uy egisi pishiq odam bo'lg'achqa odamlar bilan kamdan-kam aralashadi. Bilim va idrok kishi uchun kishandir. Kishanli kishi yaramas ishlarga yaqin borolmaydi. Qimorvoz buni anglab o'pkidek qizirib ketibdi.
Мәсәлән, бәзиләр сездән файдаланып алмакчы булышы мөмкин. Siz-chu ag'inalaringiz bilan turamsiz yoki yolg'izmi? Uyg'ur til-yoziq tarixi haqida qisqa tushuncha. Bekardan bekarga sarangdek chilayveremdi. Muqamlarga bağlap chin söygü, çekken idi yürek tarını. U to'y qilg'ili 4 oymi bo'lmagan edi. Bugun payg'ambarlar haqidagi o'rganishimizni davom qildik. Alqat murabbasının rengi sarg'uch, ta'mi chuchmal keladi. Ancha quyuq bo'lmaydi. Ajab boshqatdi bu ishqa. Otni tepmeydi deme, itni tishlemeydi. Alay deb barsam bak qimmat ekan, chidamay yenib kirdim. Shundaq bir ona uchun hammadan muhimi uning farzandi. Tadbiring qandaq bo'lsa, taqdiring shundoq bo'lur. U menga tikilib qaradi. Onun ustiga xil-xili bilimlik odamlarimiz kirdi. Hamma arzu-umidlarimiz amalga oshadi. Buning oldingi sharti uni amalga oshiradigan g'ayrat bo'lishi kerak. Shundaqdimi qo'rsqini to'yg'izalishi hech bir kapolatga ega emas ekan. U o'smirlik chog'larida san'atga qizg'in ishtiyoq bog'lagan. O qiz texi o'qituvchi ekan. Shundaqlarning qo'lidan chiqqan o'quvchilar qandoq bo'lmoqchi? Tez süratli yo'lda mansaqmi 3 soatga yaqin vaqt ketadi. Men o'qiy olmayman, lekin yoza olmayman. Мәсәлән, 90%дән артык кешеләр оң қоллык булды. Külli alemde yana sendek azazul barmıdı? Melbourne shahri 7 qatim dunyo bo'yicha yashashga eng qulayli shahar bo'lib baholangan. Demsimi, havarang shoyiga yuqori mahorat bilan kechlangan gul ajoyib nafis va chiroyli edi. Pasibaning, qarindoshlaring yo'lak sana har qachon sirdosh. Lekin dadamni, anamni, bizni bir tuqqan qarindoshlarni ko'rganda, harduqning chiqsa kerak, kulasan. Biroq uning ko'zlaridan chaqnagan nurli haroratni his qilib turdim. Bu xil harakat tuz siziqliq tekshi harakat deb ataladi. Biz taraflarda havo degan shundoq isib qoldi. Oqibatining qanday bo'lganligini ko'rib baqayli. Gül do'konidagi qizga pul berib, men bilan billa berishga ko'ndirdim. Poyez qo'zg'aldi. Qarlag'ashlar qachilangan poyez insonlarning do'stligini elib, jiroqlarga yurib ketdi. Faqat ojiz, ahmoq odamlarla omadga ishindi. Biroq muvaffaqiyatning siri o'ziga ishonishdir. Sen bo'lsangmi yaxshi o'qigan, hukam. Sen arzuyingga yetsang, menmi arzuyimga yetgandek xush bo'laman. Atamning tapqini anamning barikallasıga yetmaydi. Agar u ko'klab baraqsan bo'lsa, boshqalarga soya beralaydi. Hayronlik ilkida shuni bayqadimki, hozirgi turmushim ilgarigiga qaraganda ko'p ma'nilik o'tib etibdi. İradimiz chang o'rganishga kirishgancha, irodamiz borgan sari changib bordi. Sizning menga yordam qilmoqchi ekanligingizni bilaman. Omam xuddi sehrgarlardek chaqqonlik bilan butulkalarga bulutlarni qachiladi. Oldingi tarmoqda belgilangan yo'lda oldin yurish huquqidan bahramand bo'lmaydi. U g'eni akasining kayniga kirib, tog'larga qechib ketgan bo'lsa bo'ptikan. İki parxodning bir-biriga qattiq so'qilishi qosh bilan kirpikning orasidagi ish bo'lib qolgan edi. Itmikin desem quyruğu yo'q, kalmikin desem mengizi. Ular Luqman Hekim tadqiqoti bilanmi shug'ullanganmi qandaq? Tövende men onun keşfiyatlardan yana birini tonuşturmoqchi. Ilg'an To'ra G'uljuga qaytib kelgandan keyin yana jamoat bilan aralashib, teviblik kasbini davomlashtirdi. Chapiningning yangi paskini bo'lib qopti. Aytgan so'z, otgan o'q.
ھەرقانداق كىتاب سېتىۋالسىڭىز 20% ئېتىبار باھادا ئالالايسىز. بىز بۇ يىل ھەر بىرىمىز 3 تۈپتىن جىرىم تىكىمىز. دۈشمەنگە ئۆلۈم تىلىگۈچە، ئۆزۈڭگە ئۆمۈر تىلە. ئۇنىڭ ئۇزۇن سۇمبۇل چاچلىرىدىن بىر نەچچە تىلى سۇغا چۈشۈپ كېتىپتۇ. ئېلى سىنىپقا كىرىپلا قىزىرىپ كەتتى. بالىلارنىڭ ئانىسى قېرىپ قالدى، ئۇ بولمايدۇ. كەتمەن ئۇلارنىڭ خۇشاللىقى، بايلىقى، غۇرۇرى. 3. باسقۇچ. قىزىقچىلار ۋە لاپچىلار ئوتتۇرىغا چىقىپ، ھەرىكەتلىك لاپ ئۇرۇپ، مەشرەپ ئەھلىنى كۈلدۈرىدۇ. ئۇلار ئۆزلىرىنىڭ يېقىملىق ئاۋازلىرى بىلەن ئىككى تۈپ قېرى قېيىننىڭ كۆڭۈل سىرلىرىنى ئىزھارلىماقتا. كىشىلەر نېمە ئىش بولغانلىقىنى ئاڭقىرىپ بولغۇچە دېڭىزغا چۈشۈپ بېلىقلارغا يەم بولۇپ كەتتى. چۈنكى سەن ھامان ئۆز رازىلىقىڭ بىلەن تاللاش ئېلىپ بارىسەن. پاراڭلىشىپ ئولتۇرۇپ ئۇنىڭ گېپى چىقىپ قالدى. ئۇسۇغىدا ئىت، تاپىنىدا پىت بولماق. قۇياش ئېنېرگىيەسى ئارقىلىق ماڭىدىغان ماشىنا دۇنياغا كەلدى. نېمە دېگەن مىجەزى ئادەم بۇ؟ تۆمۈر خەلىپىگە زادى ئوخشىمايدىكەن. شەرق تەرىپى گۇما ناھىيەسى بىلەن، شىمال تەرىپى مارالبېشى ناھىيەسى بىلەن تۇتىشىدۇ. مۈشۈك ساپان سۆرەيتى، ئۆكۈز ئۇخلاپ كىگىزدە. ئاشلىققا باغدات يىراق ئەمەس. ماۋۇ خەۋەر ئوت چىقىرىۋەتتى. ئالدىرىماي تۇرۇڭ، قىلىدىغان يەنە ئىش بار. يېتىم تايدىن يورغا چىقار، يېتىم بالىدىن دورغا. ئۇ ئۆزىنى دەرياغا ئېتىپتۇ-دە، قارشى قىرغاققا قاراپ ئېقىپ كېتىپتۇ. گەپ سىزنىڭ ئۇنىڭدىن قانداق پايدىلىنىشىڭىزدا. قەدىمدىن كەلگەن بۇ ھېكمەتلىك سۆزنىڭ كۈچلۈك ئاساسى بار. بۇنىڭدىن كېيىنكى ئىجاد مەنزىلىنىڭ تېخىمۇ پارلاق بولۇشىغا تىلەكداشمەن. مۇھەببەتنىڭ قارشىسىدا نەپرەت بولمايدۇ. مەن ئۇنىڭ تەلىپىنى رەت قىلىشقا ئامالسىز قالدىم. ئالدىراپ قىلىنغان ئىشلار دائىم خام بولىدۇ. يا پۇل تاپالماي، يا ئەمەل تۇتالماي. نېمە دېگەن بىچارە. ئەنۋەر ۋەدىسىدە تۇرىدۇ. پاراخوت دەھشەتلىك زىلزىلىدىن قاتتىق چاقىلىشقا باشلىدى. تاڭ ئاتمايدىغان كېچە، ئويغانمايدىغان روھ يوقتۇر. قاراڭغۇدا ئولتۇرۇپ زۇلمەتنى مىڭ ئېغىز تىللىغاندىن كۆرە، بىر تال شام ياققان ئەۋزەلدۇر. ئەسلى تېكىستمۇ شۇنچىلىك ياخشى يېزىلغان، مۇزىكىمۇ شۇنچىلىك مۇڭلۇق. ئادەم يالغۇز تۇغۇلغان بىلەن ئاستا-ئاستا ئالاقىسى كۆپىيىپ بارىدۇ. تاشقا چاچ، بەختىڭدىن كۆر. ئېنىق كۆردۈمكى، بۆرە ئۇچقاندەك قېچىپ كېتىپ باراتتى. ھەقىقەتنىڭ بەلگىسى ۋۇجۇدقا چىقمايدىغان ئىشنى مۇلاھىزە قىلىشنى تەرك ئېتىشتۇر. ئۇنداق قىلمىسىڭىز بولاتتى. بىز سىزنىڭ يازمىلىرىڭىزنى بەك ياقتۇراتتۇق. ھەر يىلى تۇغۇلغان كۈنۈمنىڭ ئالدىنقى كۈنى ئۇنى ئەسلىمەي تۇرالمايمەن. بوۋاي بىر چەتكىرەك سۈرۈلۈپ ئۇنىڭغا ئورۇن بوشىتىپ بەردى. جاپا چەكتىڭلار، ئاللاھ سىلەردىن رازى بولسۇن. ماڭغان قەدەملىرىڭلاردىن گۈل ئۈنسۇن. بۇنى يانفوندا يوللىغان ئىدىمغۇ؟ ھورۇنغا ئېتىزنىڭ قىرى تاغ كۆرۈنەر. ئاتا بالىنىڭ خۇشاللىق يىغىسى ھويلىدىكى ھەر بىر كىشىنىڭ يۈرىكىنى شادلىقتىن يايرىتىپ، كۆزلىرىنى نەملىدى. ئايلار: قەھرىتان، ھۇد، نورۇز، ئۈمىد، باھار، سەپەر، چىللە، تومۇز، مىزان، ئوغۇز، ئوغلاق، كۆنەك. ئۆز دەۋرىنىڭ زۆرۈرىيىتى نۇقتىسىدىن بۇنداق شېئىرلارنىڭ يېزىلىشى نورمال ئەھۋال. بۇ تاغدا ئېقىن، كۆللەر، ئورمانلار، يايلاقلار، قىممەتلىك ئۆسۈملۈكلەر، ھايۋانلار بار. پورتۇگالىيەلىك داڭلىق پۇتبولچى كىرىستىيانو رونالدو مەيدانغا چۈشتى.
O'zini musulmon devilib, ulug' Ramazon kunida boshqalarni haqoratlaydigan kishilarni nima deyish kerak? Xotin ketdi yamanlab, uyda barni qamanlab. ئۇمۇ قۇياشتىن ئايرىلساق، كۆمۈر بولۇپ شەكىللىنەلمەيدۇ. ئۇ بۇ مۇسابىقىدە ئۇدا 4 نۆۋەت چېمپىيون بولدى. باشقىلارنىڭ قولى بىلەن گۆھەر كولىما، ئۆز پۇت-قولۇڭنى ئىشقا سال. نەچچە ياشقا كىردىڭىز دەمسىز؟ Men suolni takrorladim. Sinf yanala jimjit edi. Shuncha uzun, shuncha astoydil yozgan xetimning javobsiz qilishi uning mening qarorimni qo'llamaganligi edi. Avval chiqqan quloqdan keyin chiqqan munguz eshib ketibdi. Xizmat guruppasining boshlig'i qo'lidagi qog'ozga qarab o'nlik varqirab o'qidi. Vaholanki ba'zida qattiq yomg'ir yog'masimi, quyosh parlab turdi. Yaponiya bilan Avstraliya erkin savdo kelishimi hosil qildi. U o'zini oqlayolmadi, o'ziga tasalli berolmadi. Odam bo'lmay zodi nimaman, dedi ayol xizmatchi ochiqida baqirib. Bu oshxona sizga mendimi mo'yin bo'lsa gulshanni tutib qilib ishlatavering. Muzika dunyoni o'zgartiradi, chunki muzika odamlarni o'zgartiradi. Mana ulardan ayrılgılı top-to'g'ri 15 yil bo'pti. Kuyimi yo'q tuqqandan yot yaxshi, issiq yo'q kangdan kat. Bir kuni dadisi uningga bir kompas elib berdi. Uzun yo'l yurishga tayyorlik qilish lozim. Bijirgan ishning tayini yo'q, yo'lda mengib yurdik. Isqirtish, daqudumbaaq sunay ovozi, bolalarning uyan-buyan qo'g'ilishib to'g'lashlari ko'chani bir algan edi. Bir kuni boy to'satdan o'lib qopti. A'zolik nomingizga loyiq gap qilsingizchi? U saboqdoshlarining yo'qlab kelganligini bildi. Balkim boyqi izoda u yerdan o'tolmay turib qolgandiman. Bilim sizga tördün o'rin tegsa, qarag'inki tör pagah. Pagah bo'lsa tör hisoblanadi. Adres yo'llash cheklandimi? Bu nima ish endi? Hayot mushundoq. Xushallik bilan g'am-qayg'u aralashib ketgan. Mush kunlarda yoshlarning eng bosh qotiradigan ishi balkim o'zining qandoq turmushliq bo'lish masalasi. Bilim yoki hunar fazilatni kishi o'rganadi. Idrok bo'lsa asl tabiatidan bo'ladi. Itlar qavob qilaverdi, karvon yo'liga ketaverdi. Hali yoshlarga kirib qolgan bo'lsam-u, hech qancha ishni vujudga chiqarolmadim deb o'ylaydim. Lekin biz kelyapmizmi yoki nishondan burilib ketyapmizmi? Hammasi dargumon. El pü desa buvan chiqadi. Suv tuvanga mangdi, tutun yuqoriga. Abduqodir Domollam bir vatanparvar bo'lish sifati bilan kurashning oldingi qatorida turdi. Voy, mono yerda birsi paydo bo'lib qolg'ili 4 kun bo'pti. Biz oldi bilan tuvandagi qiziqarli tajribani ko'rsatib, bularning sirini ko'rib boqayli. Abla, bek baldır echilib qaptiman. Bahar tag'i yetib kelmabdi emasmi? deb uxtatibdi. Har kuni saharda maktabga manganda mahallamizdagi onalarning ko'chaga suv sepayotganligini ko'raman. Qizimizning mehridan kechkinimiz kechgan deyishgan edi. Beden temperaturini ölçüp bakaysan. Uyingda termometr yo'q. Argentina, Fransiya, Kirodiya, Marokash komandalari 4 kuchli komandaning ichiga kirdi. Sintetik materiallarning ishlatilishi va taraqqiyoti insonlar turmushiga qulayliklarni olib keldi. Hozir shu birla sinf bormi? Yo'q, hozir cho'ng maktab bor. Taqalar qishicha rohat uxlashning g'amida kamar ko'lashga tutindi. Ertesi yana azroq o'qidim, o'xshashla zerikdim.
ئۇ ئىش قىلغاندا كاللا ئىشلەتمەيدىكەن. قۇدرەتلىك كۈچلەر بىزگە بەخت ياكى تەشۋىشلەرنى ھەدىيە قىلىشى مۇمكىن. ياخشى بولسا كېلىن، يامان بولسا يېلىن. ھەر خىل تۈردىكى ئۆسۈملۈكلەر بولۇشى كېرەك. كۈز يامغۇرىغا شېرىن پۇراق يوشۇرۇنغان. كاتەر كۆلنى بىر ئايلىق بولغاندىن كېيىن قىرغاققا قايتتى. ئۇرۇغ تۇغقاننىڭ يېرىقى ياخشى، ئوتۇن ياغاچنىڭ يېقىنى. جاسارىتىڭلا ئەمەس، چاقچاقلىرىڭمۇ ئادەمنىڭ خېلى ھاردۇقىنى چىقىرىپ قويىدۇ جۇمۇ. قاراملىق ئەمەس، باتۇرلۇق قىلماقچى. مەنمۇ بىللە بارايمكى دەيمەن. ھەي، جاپانىڭ ھەممىسى سەھرادا تۇرسا، شەھەردە نېمە قىلاتتىڭ؟ İşimiz bolmasa gıt kısıp çıkıp kessiniz bolmadymy? 3-چى ئادەت مۇھىم ئىشنى ئالدىدا قىلىش. بۇرۇنقى زاماندا بىر پادىشاھ ئۆتكەن ئىكەن. ئاداش، ئوبدان قارا ھە، مانا ساڭا تىزىملىتىشنى باشلىدۇق. ئۇيغۇر تور بەتلىرىمىز تېخىمۇ گۈللەنگەي، تېخىمۇ نادىر تېمىلار ئۈزۈلگەي. ئەدەبىي ئەسەرلەرنى كۆپ ئوقۇشنىڭ قانداق پايدىسى بار؟ يامغۇر قۇيۇۋەتتى. كۈنلۈك تۇتۇپ مېڭىشمۇ مۇمكىن ئەمەس. شەمسىيە نۇرغۇن شېئىر قوشاقلارنى يادلىدى. خەتكە يەنە ئۆزىنىڭ قارىشى، سۈلھى ھەققىدىكى شەرتلىرىنى قوشۇپ قوياتتى. بۇ چاغدا ئايالىمۇ ئۆيگە قايتىپ كەلدى. ياغلىق تاشلاش، ئاق تاش، كۆك تاش قاتارلىق ئويۇنلار مەھەللىمىزنى تېخىمۇ جانلاندۇرۇۋېتىدۇ. ئەتراپتىكىلەرگە ھەيۋە كۆرسىتىۋېتىپتۇ-دە، ئۇرۇشىدىغان يەرگىمۇ كېلىپ قالغان. دادىسىنىڭ ئۆزىگە چىدىمايدىغانلىقى بىچارە قىزنى ئىككىلەندۈرۈپ قويدى. دادام ھەمىشە ئېزىپ يوقاپ كەتكەن بالىلارنى ئۆيگە ئاپىرىپ قويىدۇ. مەن تەنەپپۇستا دوستلىرىم بىلەن توپ ئويناشقا ئەڭ ئامراق. بۇ ئۇنىڭدا زور قىزىقىش پەيدا قىلىدۇ. قىزىم ساڭا ئېيتاي، كېلىنىم سەن ئاڭلا. ئەتىگەنلىك ناشتىدا ئادەتتە سۇيۇقئاش، شورپا تۈرىدىكى تائاملار بولىدۇ. بولۇپمۇ قىش كۈنلىرى شۇنداق. ئۇ ئېيىقتەك كۈچلۈك ئادەم ئىدى. Barcha günah üzümde durup, qap götürüp näge baray? Edison dunyoga dаңlıq keşfiyatçı. Maymun bolası ilacısız uyga quruq qo'l qaytibdi. Hammanglarning Qurban hayitiga muborak bo'lsin. Uyga itlab kelinglar. Tekini so'rg'icha uzumini ye. Arg'amcha birda tez, birda asta aylantiriladi. Mollaga 10 tayoq, nodonga 1 tayoq. Tova, siz texi manga ergashmadingizmi? قېتىق ئىچكەندە ئاكا، دوغاپ ئىچكەندە ئۇكا. يالغۇز قالغان ئەسكەرنىڭ پۇتىغا ئوق تېگىپ، ئاران تەسلىكتە بىر پاناھ جايغا مۆكۈنۈۋېلىپ قۇتۇلدى. كۈنلۈك ئىش قىلساڭ سەھەردىن باشلا، يىللىق ئىش قىلساڭ باھاردىن. سودا سېتىق yo'liga kirganlar ichida aldamchi ko'p. Yurt jamoat ahli issiqlik berib, tasalli berib, hol so'rab turdi. مەن ئۆز ئارزۇيۇم بويىچە ياشايمەن، دېدى بىرى. ئات ئالساڭ يېقىندىن ئال، خوتۇن ئالساڭ يىراقتىن. ماس قەدەملىك سۈننىي ئەمرا دېگەن نېمە؟ قېرى بىلگەننى پىرى بىلمەس. تۆۋەندىكى قايسىسى توغرا؟ توغرا بولغانلىرىغا توغرا بەلگىسىنى، خاتا بولغانلىرىغا خاتا بەلگىسىنى قويۇڭلار. Şunun üçün ular xalqımızın yuqori hörmetiga erişken. Bu kuni yig'indan yenib mehmonxonaga mangan vaqtim sim yomg'irga to'g'ri kelib qoldi. Bu uçurun anglap hemmimizning qalbi larziga keldi. Mushundaq ulug' kunlarning uzun bo'lishini umid qilman.